Ioe, a tatou manatu lo tatou palafeagai ai ma lo tatou Alii. Ia, o upu lava ia tatou te sulaina ai lona paia silisili ese, o lona alofa, ma mea uma tatou te manatu e ao ona o tatou faaneeneina ai le alofa o lo tatou Alii. Maea le tatou faigalotu, ia, ae alo maia, o sa matou tala e faafeiloai ai i lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa. So o se vaega lava o le lalolagi nei, o lo o outou maua mai ai le amataga o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei foi aso Faraile, i lenei itulagi ma lenei atunuu ua o matou avea ma nofoaga matou te nonofo ai i lenei vaitau o le soifua ma le ola, matou te faatalofa atu ai i lo outou paia Samoa. E afua sa matou faafeiloai i le ituvai o le talalelei, i Tama Faasau o le lagi, i la outou faiva alofi aao, ua outou tulivaelegase ai, aua se nogamanu mo le soifua faaleagaga o lo tatou atunuu, ina ia sisila alofa mai i ai lo tatou Atua, ma ia ona talia pea i tatou e ala i lona alofa tunoa. Matou te faafeiloai atu ai la i lo outou paia, feoi o le talalelei, ia, o suli vaaia foi o le Atua i le soifuaga nei ma le lalolagi nei, talofa, talofa, talofa lava. I lo outou faatunapaulia ma le faafaletuluia ai i afioaga, ae tainane foi o fatafaitaulaga eseese o lo o outou talaia ai le finagalo o lo tatou Atua, ia matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Paia i Sea ma o latou faletua, o toeaiina ma o latou faletua, le aufaigaluega faifeau ma o latou faletua, ia, e tainane foi o susuga i aoao fesoasoani, talofa, talofa, talofa lava. Afioga i le Arkiepikopo, paia o le ituaiga sa, ia, matou te faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, talofa lava, afioga i tiakono ma o latou faletua, faapea foi le vasega o fesoasoani ma o latou faletua. Malo le soifua manuia, talofa lava. Ia, matou te faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i susuga i Peresetene o Stake, aemaise foi nofoa Epikopo ma o latou faletua, o fesoasoani muamua ma fesoasoani lua, ia, ma le maualuga ai o tofiga eseese o lena ituvai o le Ekalesia, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Ia, ma se tasi foi o vaega e ao lava ona o matou pai i ai i le agaga faaaloalo, o le paia o lo tatou atunuu, a fua mai lava i sasae seia paia sisifo, e faigata ia te outou aiga ma a outou tama, tama foi ma o latou aiga, le usoga ia Tumua ma Pule, o Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, talofa lava. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Faapea foi ona faaauau pea sa matou faafeiloai i le paia maualuga ia te oe le Faleagafulu, ia, ma le nofo a Maopu, o paia e tausi e tama matutua. Paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, talofa, talofa lava. Le afifio ai o Alii Faatui, tainane foi le auvaa o Tootoo, ia, ma upu ia te oe le Manuatele. Malo lava le soifua manuia ma le lagi mama i lo outou paia Samoa. Paia lava lea ia i le mea e oso ae ai le la, i seia paia ia lona nofoaga e gase atu i ai, ia, o paia le popo, pae le solo. E le toe gafataulimaina e se faamatalaga e soefoina e le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ae na o lo matou leo e faafeiloai atu ai. Malo le soifua manuia ma ia faatalofaina i lo tatou mafutaga. Talofa lava. E faafeiloai atu foi i le paia o Faigamalo o lo tatou atunuu, talofa lava malo le galulue, Faigamalo i Sasae, ia, ia Tutuila ma Manua, ae tainane foi le Malo Tutoatasi o lo tatou atunuu o Samoa, talofa malo le soifua. E le gata i lea, o le tapuaiga mau ia te outou matua tausi, ia, o e foi ua faalagiina i nei aso ma lenei talutalufou, ia, ia te outou lauao sinasina o lo tatou atunuu. O la outou tapuaiga e ala i le tatalo, po o le falamaula o le mulila aua faiva ma feau o aiga taitasi ae tainane foi o le paia o lo tatou atunuu, ia, atonu o lo o manuia, e i ai foi lenei auaunaga ona o le mana o a outou talosaga, talofa, talofa lava. Faapea foi ona matou faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, ia, i paaga ma uo mamae a le siufofoga o le taeao fou ua mafuta mai, ia, malo le soifua manuia, le agaga fiafia, ia, ona ua outou avea pea lenei fale ualesi faasalalau o le tautua a le Ekalesia o le Siufofoga o le Taeao Fou, ia, tou te mapu mai ai i le fita foi o feau ma galuega e pei ona i ai i lenei aso, e tainane foi o le feagai ai ma le ma tiute fai i le aso ma le aso matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa lava. Ia, ae alo mai, o le pese lenei o le a tāina atu, ia, e faalautele ai sa matou faafeiloai i lo outou paia Samoa o e ua mafai ona o tatou faatasi i lenei taimi. Usi mai le faafofoga. Talofa Samoa lou atunuu pele le agaga Ae se i ou pesepese atu ma faamatala Lou matagofie le mafai e upu na faamatala Ua numera tasi foi oe i le Pasefika Lau Samoa e, lau Samoa e Faamuamua le Atua o ia o lou faavae A oo mai ni puapuaga Faamalosi tumau pea Ou te alofa ia te oe lau Samoa Le mafai ona galo lou nuu sa o fanau ai O lau fanua lanu lau ava o te tiu ai E ui ina o malaga i fafo i atunuu ese E le mafai ona galo oe Samoa lau pele Lau Samoa e, lau Samoa e Faamuamua le Atua o ia o lou faavae A oo mai ni puapuaga Faamalosi tumau pea Ou te alofa ia te oe lau Samoa Lau Samoa e, lau Samoa e Faamuamua le Atua o ia o lou faavae A oo mai ni puapuaga Faamalosi tumau pea Ou te alofa ia te oe lau Samoa A oo mai ni puapuaga Faamalosi tumau pea Ou te alofa ia te oe lau Samoa Lau Samoa. Sa afiafiga o le aupepese. E i ai le manatu, e le lava se Samoa ua saili malo i atunuu ese mai lo tatou atunuu, e le o i lona finagalo ia manatu e pei ona o tatou o outou faafofoga ma o matou faalogo i ai i pesepesega foi a nai mafine e pei ona, ioe, tatou te fai lava i fea ma fea o le lalolagi nei, ae le mafai ona tuua ma faagaloina i o tatou loto, ia, ia lo tatou atunuu e pele i outou finagalo ma so o se Samoa lava. E matagofie ai la le pese foi na outou faafofoga mai, ia o, o matou momoliina atu auā la outou faafofogaaga, se i toe faamanatu lava iā i tatou lea vaega. Ioe, ina ia tāolaola pea ma tauuluulu i outou finagalo ma so matou faamoemoe lo tatou manatu ma lo tatou toe vaai lava i lo tatou atunuu, po o faapei. Tele lava mau tala ua outou faafofoga, maua i la matou faalogo i tulaga e pei ona i ai nei ona po. Ia, ae e saafi pea o tatou loto ma manatu ina ia mafai ona tumau pea le matagofie i vaaiga na tapenaina ai ma tuuina ai e le Atua lou atunuu o Samoa i le mea sa i ai. E ui ina felanulanua'i ma taumafai nei i le talutalu fou i nei ona po, ae tainane foi o le malosi o le tagata ma mea e manatu i ai ina ia teuteuina ma faamatagofieina i suiga faaneia ona po le vaaiga o lo tatou atunuu. A o ni galuega e ono o tatou vaaia le tumau ai pea o le matagofie o lo tatou atunuu. Ioe. Ia, e pei la ona i ai le pese lena sa outou faafofoga mai i ai, e faalautele ai sa matou faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. E ala foi i manatu ma fatuga alo ma fanau pepese o lo tatou atunuu e pei ona outou faafofoga mai i ai. A o le faafeiloai foi i paaga ma uo mamae a le siufofoga o le taeao fou ua mafuta mai i lenei vaega o le aso. E faatalofa atu ai i si ou uso lea ia Malaetolu Efu, talofa malo le soifua manuia brother. Ia, faafetai i le Atua o lena lava e tumau lou soifua manuia. Viia le Atua ona o le faaavanoaina mai o le taimi, e le gata i lau susuga Tolu, ia faapea foi ona faafeiloai atu i le susuga ia Silulu Polton, o lo o faafeiloai mai, ia ma momoli mai foi lona finagalo, ia e aumai ai se manuia foi i lenei auaunaga. E le mama ia i matou Silulu a outou saunoaga faamanuia, ae faafetai o lena e maualuga le aoina o le masina, faapea foi ona faasafua le faafeiloai i le faatasi mai o le susuga ia Puava Ale Fosio. Talofa, talofa lava Puava. Saunoaga ma upu faafeiloai mai, malo faafetai. O lea foi ua matou faia lea tulaga e pei ona outou momoli mai, ia mo i matou i inei i la matou tautua, a o sa matou feau e fai mo outou, e ala i sa matou tautala atu i ni polokalame e faatino ai la matou auaunaga i lo outou paia i lenei aso. Ia, e talifuaitau ai i a outou saunoaga faafeiloai mai, faafetai, faafetai tele. Ia, ae mo nisi foi o le atunuu, e le o mafai ona o matou maua lo outou mafuta mai i luga o le Facebook Live, a o lo o outou maua mai i le YouTube, ia e faapena foi le Instagram Live o lo o matou tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia matou te faafeiloai atu le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava. O lea ua 10 nei minute e tea ai le itula e 5, a o le auaunaga o le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, ia, o soifuaina lenei o le a tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, ia faatasi ai ma Afioga foi i le Faatonu o lo o ta'i le soa i lenei aso, le Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua, faafetai Sua, tatou mafuta atu i lenei 4 itula seia faamutaina i se taimi o le po a nei. O nai ma, polokalame o lo o olioli mai, ia, o le a liliu atu le tatou mafutaga ma le tatou polokalame, ia pe a tā le itula e 6 i lo matou itulagi nei i Kalifonia i Saute, ia a o le itula lena e 4 i lo tatou atunuu i Samoa, o le a maua ai se matou avanoa matou te feiloai ai, ia ma se tasi foi o faipule faaolioli o lo o finau mo le sui faipule o lona itumalo Palauli muamua. Ia, o le a faatalatalanoa ai le susuga ia Mulipola Ana Rosa Ale Molioo. Ia, pe a tā i le itula e 6 i lenei itulagi, ia, a o le tā lena o le 4 i lo tatou atunuu o Samoa. Ia, ona faaauau ai lava lea o nisi o polokalame, ia, aua la tatou polokalame masani o le faaleaganuu o le saafi a le faioa. Toe tā atu le isi a tatou pese lea, ia, tatou te sivasiva mai ai i le amataga foi o le tatou mafutaga i lenei aso. Usi ma le fafo. Lau Samoa e matalasi, Ua siosiomia e le sami, Atu mauga lanu lau ava, Feoai fiafia o tagata, Lau Samoa, lau Samoa ea, Le Atua e lou faavae e moni lea, Le ao lou malo tali i lagi, Samoa ea i malo au faatasi. Lata oe i le ekueta, E mafanafana foi i le vevela. So se mea aua le popole, E mamulu mai i le faamolemole, Lau Samoa, lau Samoa ea, Le Atua e lou faavae e moni lea, Le ao lou malo tali i lagi, Samoa ea i malo au faatasi. Malie toa ua malo tau, O nai upu faalaei au, Se maane so taeao, Samoa lo tavaa ia sau, Lau Samoa, lau Samoa ea, Se Atua e lou faavae e moni lea, Le ao lou malo tali i lagi, Samoa ea i malo au faatasi. Faafiafiaga lava au Efeso so i filoi molimoli atu, aua le faanofogofieina o outou finagalo e pei ona faafiafia atu ai le Five Stars i lenei taimi o lea ua 18 minute e tea ai nei le itula e 5. Faafeiloai atu le faatasi mai o le susuga ia Onosi. Onosi, talofa lava Onosi, malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua o lena lava e pale ia ma agai i lona matagofie fuafuaga e pei ona feagai ai ia ma lau Afioga. Lea foi ua e saunoa faafeiloai mai, momoli atu ai le agaga faafetai. O se vaaiga i lenei vaega o le aso i lo matou itulagi nei, ia ua molimauina lava ua i ai le suiga o le tau, e pei o lea ua amata ona agaigai atu ina tau faaitiitia le malulu. Ia ae o ni lagona tau matemate e fua foi i le vaaiga o le tau ma le atamai faaneionapo, ia e iā i latou o lo o galueaiina lea vaega e lipotia mai ai. A o le mea moni lava, ia, e leai e pule lava foi le Atua i ana galuega mamana na ia fai. O se vaaiga la, ia, o lo o susulu pea le la i lenei afiafi. Ua taulatalata foi ina goto atu le fetu i fanua, ia, ma agai atu i lona nofoaga tumau, ia, ae oo mai ia le pogisa ma le pouliuli. O le lipoti la o le tau i le feagai ai o lenei aai o Long Beach ma lenei aso na oo atu le vevela foi i le 65 degree Fahrenheit. Ia, o le taimi la lenei o lea ua pau ane i le 50 degree lona maualuga. E faapea le vaaiga o lo o i ai, o lo o agi mai le savili mai Sisifo i lona malosi e 10 agai i le 20 maila i le itula. E ono faavaivai ane te isi, ia, ma maua ai lona saosaoa i le 5 maila i le itula, ia, i se taimi o le afiafi. O le susu o le ea i luga ae o lenei aai o Long Beach o lo o matou galulue ane ai, ia, e 72%. O se vaaiga mo le aso a taeao, o le maualuga o le vevela o le la, 65 degree, 52 degree lona maulalo. E auaoa, e ui ina susulu le la i nisi o taimi. O le aso, lagi lelei, faaleai se ao i luga ae o lenei aai. Ia, a o le vaaiga lena mo le aso a taeao. O le aso sa, ia, o se aso auaoa lea. E le, ia ma o le vaai la i ai, ia lona uiga o le a tau paolo lea aso. 61 degree le maualuga o le vevela i lena aso, 52 le maulalo. Ia, ona agai atu loa lea i le aso Lulu, aso Gafua, lagi lelei, e ui ina auaoa, e faapena foi i le aso Lua. A o le aso Lulu la, ia, o lea e faapea mai o le a pau ane ai i le 59 degree le vevela i lona mauluga, 46 degree le maulalo. E timuga lea aso. E faapea foi i le aso Tofi, o le a tumau pea timuga i lenei aai. Ia, na faasolo atu lea i le aso Faraile se i tau lava i le aso Sa, ia, e, o ni aso lagi lelei ia e pei ona lipotia mai. Ia, o se vaaiga lena i le tala o le tau, ia, e fua foi i le vaaiga foi masini o lo o fuaina ai le tau e pei ona galueaiina i lenei vaitau. E faafeiloai atu i le faatasi mai o Alofa Tiai, talofa lava Alofa, malo le soifua manuia. Ia e le gata foi i lea, ia o le faafeiloai atu ia i si ou tuafafine la o Helen Alo Ulugaono o lo o mafuta mai Tacoma, Washington. Talofa lava Helen, soifua manuia, ia ma le lagi mama foi, malo le tauatai i fuafuaga o lenei aso. Ia, alofa tele atu mo oulua. O lea ua tulai mai le tatou taimi 22 minute tea ai nei le itula e 5, e pei ona faasilasila atu ta le itula e 6. Ia, i Long Beach nei, LA, California, ona liliu atu lea o le tatou polokalame i le faatalatalanoaga foi, ia, ma se tasi foi o sui faipule o lo o faaolioli aua le tofi faipule o lona itumalo, ia, ona faatalatalanoa ai lea i le taimi lena o le susuga ia Mulipola Analose Ale Molioo, ia, o lo o tamoe i lalo o le faamalu po o le fua a le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ta le itula e 6, ia ona feagai ai lea o la outou auaunaga nei, le siufofoga o le taeao fou, ia ma lea foi faamoemoe. Ae o le a ta atu le pese lea, ia ona sosoo ai lea ma tatou faaaliga, ia ma tatou pisinisi faalauiloa. Si mai le fafo. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Rupio's Tuna Market i te tonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 9085. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se faalaiti Ngā pese ange iso le ngā le oso fia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi na tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea i Auripa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei? E maua uma i ina, se i te alu atu ua uma ona sound le Al Rubio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805, o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rubio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rubio's Junior Market. O le auaunaga lena a le Al Rubio's Junior Canceria Market i Long Beach nei, ia e pei ona outou faafofoga mai i le faasalalauga lena. Ia, ae afai lava o, o tau momoo lou finagalo i sina taumafa Samoa ae ua e vaivai i galuega sa feagai ai i lenei aso, ua le o toe i ai se malosi e tatala ai se apa pilikati, ia ma falai, fai se alaisa pe fofo'i ni nai fa'i o i ai. Ia aua ne i galo, o lo o vevela taumafataga i le faleoloa o le Susuga ia Rupio ma le faletoa ia Fou. Ia aua lava foi se taumafataga o le afiafi. Manogi o kale mamoe, o falai pipi, faalifu talo, faalifu fa'i, ia i ai foi ma talo ua uma ona faavae i le suavai, ia pe sa taoina foi i se gagana faafaigofie ma masani ai. Ia ma le anoanoai lava o kuka felanulanuai, ioe, aua la ne i galo afe ane, ia pe afai o lo o momoo pea i ai lou finagalo, ia a ua le o toe i ai lava sina malosi e fai ai se kuka o le afiafi. Taumafa vela a le Arupius Tuna Canceria Market, amata ona faavelaina ma gaseseina aua le taumafataga foi a le tatou atunuu pe a manaomia, amata mai le Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa, Aso Gafua. Ia, ona maea ai foi lea. Taumafa faa-Mexico, ia, e 7 aso o le vaiaso o le auaunaga a le oloa lea. Ioe, aua la ne i galo. O lea ua tulai mai le tatou taimi, toe 29 minute ona ta lea o le itula e 6. Tatou malo faaaloalogia i lenei afiafi. Susuga i le Tamaitai Faipule faaolioli, le Susuga i le Mulipola, Ana Rosa Ale Molioo. Tamoe mai ia ma tauva mai i le sailiga o se tofi faipule mo Palauli muamua. A o lalo o le fua ma le faamalu a le Vaega Faaupufai i le Faatuatua Samoa ua tasi, ia o lo o avea ma pati e lagolagoina i le sui tauva. Tālā le itula e 6 i California nei, ia a o le itula lena e 4 i Samoa o le a outou faafofoga ai, ia i nisi foi o vaega o le a faatalatalanoa ma le tamaitai faipule faaolioli. O le aso 6 o le masina o Mati, o le aso a taeao lea. O le a feagai ai le faalapotopotoga o e latou te lagolagoina ia le pati po o le Vaega Faaupufai lea o le Faatuatua Samoa Ua Tasi, o le vaega ua taua o le FA Supporter Group USA, ia ma le faatinoina o le latou sailiga seleni ua loa ona faatauina a latou pepa mo le latou bingo raffle draw o le aso la taeao o le a seeina ai i le itula e 12. Ae o le faamoemoe, ia, o le a vaavaalua ma le Radiothon, ia, e tatalaina i le taeao a taeao, tapunia i le itula e 6 i le afiafi. O le faamoemoe lava o le sailiga manuia, sailiga seleni e fesoasoani ai i le lima vaivai o le Pati Faaupufai a le FAST Party i Samoa. Ioe, o le faamoemoe lea. O le a se seleni o le a alofagia e lo outou paia ma lo outou mamalu e tauaaoina, faamaumauina ma faalauina atu foi lau foai mo le aso a taeao i le Radiothon lea, ia, ona fai faatasi ai lea ma le Bingo Mecca draw na i le aso a taeao i le itula e 12. Ia, o le faamoemoe lena o le a alofaiva i ai le FAST Supporter Group USA i le aso a taeao, aso 6 o le masina o Mati 2021. Ia, o le a faasalalauina atu foi i luga nei le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou lea faamoemoe o lo o galulue faatasi ai ia ma le FAST Supporter Group USA i lea foi vaega o lo o lavasi i ai ma nanau i ai o latou finagalo, ia aua lava foi le fia fesoasoani i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea laveaiina ai o tatou tofi, ia ina ia aua ne i avea faamalosia e le pule sauā a e foi ua le faautauta ma le faaaogaina tatau le tofi na avatu e auauna ai i le Atua ma ona tagata e ala i le Malo Tutoatasi o Samoa, ia a ua avea ma mea e liliu sese ai o latou tuuinanauga ma lo latou faasausili, ia e fia pulea ma uumau le paoa e auā e lo tatou atunuu e pele i outou finagalo ma o matou faamoemoe. Le aso la taeao o le a faatinoina ai le vaega. Ia ma o lo o i ai foi nai pepa e le i maea lelei ona faatauina, ia, e molimoli atu pea i lou finagalo. A o le a lava se finagalo e ae i ina, ia, valaau mai ma faailoa mai, ia, ona o tatou feiloai ai lea, ia, pe afai e mū le loto, ia, ae lagolago mai i le faamoemoe a le FA Supporter Group USA e pei ona o le a faatinoina i le aso a taeao. Le gata la i le group lea, aua o le group lea, e le faapitoa i se sitete se tasi, a ua aofia ai ma nisi sitete, ia, o finagalo lava o Samoa o lo o taape ma salalau ai ma avea ma o latou nofoaga i lenei vaitau, ia, ua ae ai le tofa i o latou finagalo e fia faamaopoopoina lea vaega. O tulaga la na e pei ona i ai le faamoemoe o le FA Supporter Group USA. Ae o lo o i ai lava le group ua FA Supporter Committee ia i le aai masima po o le aai o Utah. O le latou sailiga seleni foi mo le faamoemoe lava lea tasi e fesoasoani ai i Samoa i le FAST Party o le a faatinoina i le aso 27 o Mati o le tau faaiuiuga o lenei masina. Ia, e fetaui tonu lava la, ia, ma le taimi foi o le faiga palota si a latou si o latou faamoemoe lea. Ia, ae o le vaega lava e pei ona ae ai le tofa i ia foi tamalii, o faletua ma tausi, ae tainane foi o tulatoa o le atunuu, ia, ma le au malolosi e ala i tamaitai ma alii, ia, o lo o nopiai foi ma afifio i lea aai, ia, ina ia ave lava se fesoasoani mo nai o tatou tagata. Ua mafuta mai ia Rosa, ia, malo lava le galue i lenei aso Rosa, ia taputapuai mai, ia, aua e te manatu i se kuka, ioe, ioe, a manaia lava lau ataata mai pe a ou taunuu atu, ia, e ta te maoga fua ia vaega, ae faafetai i faamanuiaga foi ua aumai, ioe, ia, ta masani foi i lau ataata mai, ia, no ta moe mole ia lea, a ua ta fiafia lo ta loto, a, i si au ata. Ae faafetai i le faatasi mai, malo le galue i lenei aso. O lo o faapea mai le saunoaga a Helen, matagofie upu o le pese, aemaise foi fofoga, manaia foi le fala e masani ai Chief. Oi, ia, ioe, o, o instrumental, instrument a ia na faaaoga e lo tatou atunuu i ona po e le i ai ni ukulele ma ni kitara, a, o, ae le i ae foi le manatu e tātā le fala. Ae na ou vaai i le ata faanamua, a, po o se vaitau o le 18, la tau faaiuiu ua le 1800. I au faipese nai toeaiina na e pue mai i lumafale, a, e nonofo ai i lalo o le paolo o le ulu, ia ma fai a latou pesepesega, e leai se isi e fuaina le taimi, ae e pei e fua lava i le, e tofu lava le toeaina ma maa mafolafola e lua, e le ni maa lapopoa, a o nai tamai maa foi, e pei e faapaōō ai. O le fua lena o la latou nota, po o le saosaoa e saosaoa ai le latou pese. Ia ona sau ai lava lea, ua maua mai fala. Ia, e pei la ona outou faafofoga atu ai i le faafiafiaga lea o le pese e pei ona vivii mai ai e Helen i le matagofie o upu, o le fati, ia tainane foi o siufofoga o le aufaipese. Sa lagiina e le au faafiafia lena sa feagai ma le Ofisa o Aoga a Samoa i ona po ua mavae. Ioe. O lo o, ou te le o mailoa ua fai foi si leva, ou te le o toe maua se tala po o toe faamaopoopo lea au faafiafia. A o se tasi lea o ausiva, au faafiafia matagofie i lo tatou atunuu. E leai lava ma se kitala e paʻō ai, e na o le pate lava ma le fala. Ioe. Sa tele foi na latou represent ina ia le faigamalo tutoatasi i Art Festival sa faatinoina i taimi ua mavae. Ia ae moni lelei lava le finagalo Helen, faafetai. Ia, e faafeiloai atu foi i le mafuta mai o si ou uso lea ia Ifata. Malo le soifua manuia brother. Ia, faafetai o misia atu lava oe i faatalatalanoaga ma vao tuua i vaiaso e lua ua mavae atu nei, Aso Gafua lea na tea atu nei ma ona tua atu. Ioe, a ua i ai le manatu, ia e toe maua foi se isi feiloaiga ma le afioga ia Vao Tuua i le Aso Gafua a sau nei. Ia, o le agaga fiafia ina ua maua mai foi taimi, ia e tatou te mafuta ai. A o lo o feagai alii Fata ia la outou faalapotopotoga lena o le Fast Supporter Group, ia ma le faamoemoe lea i le aso a taeao. Pei ona faalauiloa atu, o lo o toetoe lava, o lo o fai lava mai ai ni nai pepa e le i, e le i uma ona taulia. O le pepa atoa e 75 poloka o lo o i ai, e $5 i le poloka. Ia, o le tau atoa o le pepa e 375 le tau. Ia, a faapea lava la e te manao i ni nai au poloka se lua ma le afa, ia, e le afaina. A o galuega lena o ma matafaioi lena a le faalapotopotoga a le Fast Supporter Group USA, ia o le a faatinoina i le aso a taeao. Le aso foi la a taeao, ia, o nisi foi o tama matutua o faafiafiaga, susuga ia Jerome Gray, ia ma le afioga ia Loli Peni Peniamina, ia ma nisi foi o tama pepese, o le a faafiafia atu ai i luga nei i le taimi o le retiofoni, le radiothon na o le a faatinoina mai le 6 i le taeao, ia seia tapunia i le 6 i le afiafi. Ae le tuuia lava le agaga fesoasoani mai ia faamoemoega lelei aua se laveaiina o tatou tofi i lo tatou atunuu. Toe 18 minute ona ta lea o le itula e 6, ia e pei ona faasilasila atu o la tatou malo faaaloalogia o le a faatalanoaina i le itula lea. mai le tatou taimi toe 14 minute ona ta lea o le itula e 6. E pei o le televave o nei ona po ma suiga anoanoai le mau suiga ua le tasi, le lua, le tolu, le fa. Ae ua toetoe lava o mea uma. Ua i ai lava le suiga i nei ona po. Ua ou manatua ai la i le i le tau faaoso mai e si ou tuafafine ia Helen, le fai mai lana faamatalaga, fai mai laia sinau siva Chief, faamaati ai lau taleni tuai ne i mou atu. Ia. A o lea foi la e, ua uma ona faitauina e le Afioga i le Faatonu le o lo o ta'i le soa, a ou faalogo atu fai mai le tala a le Faatonu, e sao Helen alii, ioe, aua le faaeleaina ia. Ae ua ou manatua la, i aso mavae, e faamalulu atu i se ekalesia o le a ou taua i lau faamatalaga lea, aua o le mea moni lava, ia, na i ai lava ekalesia na tapu ai le mea o le siva, e le faia, e latou te le faatinoina. Ae o nei aso, ia, atonu ua mafai ona outou silafia le ekalesia lea, lea sa tapu ai ma faasa ai le mea o le siva. A o nei aso ua leai lava, ua tatala mea uma. Ia ou te le malamalama la pe o le a le mafuaaga leaga ou te le auai i si ekalesia lea. O se tasi foi o ekalesia matua o le atunuu. Ou te le malamalama po o le a le mafuaaga na faasa ai ma tapu ai ma i ai le vavao lena. Ia, a o lea la ua le o toe faatinoina i nei aso, ia ua ta le malamalama foi po o le a se isi vaega o le mataupu silisili ua mafua ai ona toe liliu le tofa lea a le Ekalesia e pei ona vaoia i taimi ua mavae. Lea ua taga faasoloatoa. O suiga na. Ia, o lea la ua toe faaoso mai au e Helen, lagolago i ai le faatonu. Ia, atonu e i ai lava nai vaega foi ua mafua ai ona tuu. Aua fai mai ia le aoaoga a le aposetolo i nuu ese, Paulo, o aso o ou tamaitiiti, sa ou fai ai tu faatamaiti, ma aga faatamaitiiti. Ae ina ua ou matua, ia, ona faapea mai ai lea o le tala a le palagi, soifuaina, you too old for that game. Ia ae, e le o se tala foi e alo ai i se paolo, ia, ae ona o lea ua talosaga mai le tamaitai o Losa, ia, i le pese a King Faipopo, ia, e au alofa ai i le paia o le atunuu ua mafuta mai, ia usi mai la le faafofoga i. Fai mai o mea uma ua atoatoa, Ae peitai o se manatu ou te fia faasoa. Talofa e Samoa, ua mailei oe i mea kelegoa, Ua faoa ese lou saolotonu, ae e te le o iloa. Leai se isi e sili atu i le Tulafono. E loka oe pe afai e te faafia poto. E au le Malo ma le Palemia, Kapeneta uma ma le aofia, te falepuipui le Tulafono pe a e solia. E lati roll out le tausaga o le 2008, Lau Tulafono le faavae ua e pepelo ai au. Ua e talepe i lou faavae ma le tautoga i le Atua ua e. Tala malo i le gutu pepelo saule e a elo. Le la tiro a le tausaga o le 2008, lau Tulafono le faavae ua e pepelo ai au. Ua e talepe i lou faavae ma le tautoga i le Atua ua e sasae. HRPP o le Atua e solia oe i lalo i ona vae. Safa, pipi sasaiga. Faama, lolosi e tau o le taua. E inosia o lou igoa, a o lou fatu mo Samoa atoa. Puipuia lona saolotoga mai le leaga o le pologa. Samoa, tatou tutū faatasi. Ave ese le malo a le manu feai. Pologa ai o lau fanau i le lumanai mo aso o sau. Faoa ese lou ia tatau e oo i le faavavau. Le la tiro a le tausaga o le 2008, lau Tulafono le faavae ua e pepelo ai au. Ua e talepe i lou faavae ma le tautoga i le Atua ua e sasae. HRPP o le Atua e solia oe i lalo i ona vae. O lea ua maea ona faatinoina le faafiafiaga e pei ona outou faafofoga mai i le susuga ia le afioga ia Tapuloa Malele Paulo, ia po o lona suafa lena e eva ai ma lauiloa ai foi i nei ona po King Faipopo. Ma le pese, ia, o le tetee lava i le Tulafono lea e pei ona pasia i le 2008 LTRA 2008, e pei ona fofogaina atu e le Alii, ia e pei ona outou faafofoga mai. Toe 6 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia e pei ona outou faafofoga mai le tatou Malo faaaloalogia i lenei afiafi le susuga ia Mulipola, o le tamaitai faipule faaolioli mo le sailia o se tofi faipule o le itumalo faapalota Palauli Muamua. E faafeiloai atu i le susuga ia Danny and Tina Paterika. Ia, o lea pei e lagolago mai e le susuga ia Danny le finagalo foi o Helen, ia, ma le tau faaoso mai o lau tama o Tuilaepa, ua i Kafiola. Ioe. Ia, ae faafetai o lo o faapea mai ia Tuilaepa Danny faamolemole, ia, pe mafai ona e send ina maia ia le ata lea o la outou au lakapi i taimi foi o outou faatasi ai i le aoga ma le Kolisi Avele ia i luga o le Facebook. Ia, atonu e le o maua e le Afioga i le Faatonu, le Susuga ia Tuilaepa lea vaega, e fua ina poloai mai ou te faatalosagaina lau Susuga Danny. Ia, ae faafetai, faafetai ua feiloai. E moni lelei o lea ua ou manatua atu. Ia, atonu o lo o outou afifio pea ma papaaao i ina i talane o le Maota o le Fesoasoani Katoliko i ina i Togafuafua. Ia, atonu o lo o manuia lau susuga ma le faletua ia Tina, ia tainane foi si aulua le nofo a alo. Ae faafetai mo lea vaega e pei ona e saunia, saunoaina. Ia, o lo o faagaeetia pea finagalo o le au mafuta e pei ona molimauina e le Susuga ia Silulu, ia, ia le matagofie foi o le faafiafiaga a le Susuga ia King Faipopo. Toe 3 minute ona ta lea o le itula e 6. O lea ua matou maua atu i fafo, ua lalafo mai ataata o le pogisa ma le pouliuli, ina ua goto atu le fetu o le pai fanua. Ia, ma ua oo mai foi le faigamalaga a le pogisa, o taimi na atofaina ma tuumatamaga e le Atua e faaeseese ai le malamalama ma le pogisa ma ona igoa ua faaigoaina ai e pei ona outou silafia, ia, i upu o le tatou gagana. E le toe mafai ona galue ai se tasi ona o taimi ua uma ona faataoto e lo tatou Atua alofa, ia, o le taimi o faigamalologa e mapu ane ai le tagata mai le fita o feau ma galuega sa feagai ai i le malamalama ua mavae. E i ai le manatu o lo o tumau pea le matagofie o le la ma le malamalama, ia, i Samoa i lo tatou atunuu, ia faapea foi ia Niu Sila ma Ausetalia. Ia, ona o le mataisau paia ma le silisili ese ma le poto o lo tatou Atua, e na te le i faia ai ni mea ina ia tutusa, e ao lava ona faaeseese. O lo o eseese ai la itula ma taimi i atunuu eseese o le lalolagi, ia, o lea ua goto le la ia i matou, ia, ae masalo o lo o tumau pea le maualuga ma le matagofie o le la, ia, i Samoa le atunuu pele. Toe 2 minute ona ta lea o le itula e 6. O le isi vaega tatou vivii faafetai i le Atua i Lona alofa ina ua le tau le tsunami e pei ona faalialia mai le aso ananafi, ia, sa lapataia ai e le gata o Samoa le atunuu pele i ona itu tetele i lua i Sasae ma Sisifo, ia, a o nai atunuu o le Vasa Pasefika. Viia la le Atua ona ua le tau lea fua, lea faalialia ma lea vaega e popole ai le loto ma le mafaufau, ia, i tulaga matautia o lana fuafuaga paia. E taua e tatou e faapea o mala faalenatura, aua e leai lava se tu faamauga ma le finagalo paia o lo tatou Atua. O a lava vaega e au i ai le atu, e aveeseina ai le soifua ma le ola o le tagata. Pei e faapena la, e mafua ai ona o tatou taua ia vaega o mala faalenatura, aua a oo mai, ia ona faapea lea o tatou manatu, o se mala. Ia, o le a taatia atu pea ia i vaega o e suesueina ia le loloto ma le taua foi o ia upu pe le taua, ia ae o lo o tumau pea i loto ma finagalo, aua o le mea moni lava, e ala ona faapea ona o tatou faaigoaina ma faaupuina ia vaega, ia ona o le aveeseina ai o le soifua ma le ola o le tagata. O lo o talia pea le feiloai atu po o le feiloai mai foi a le faipule faaolioli, ia a ua tatonu nei le itula e 6. Ioe. Ia ae o le fautuaga masani lava a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou Samoa e, ia, e lua ai itu o le tupe, o e lagolago, ia po o e foi e le lagolagoina le faamoemoe. Ia, o ai lava se isi e le fiafia i lenei faatalanoaga, ia, a o lo o auai mai, ia, o se finagalo pe afai e fia faaalia, talosagaina ai le loto faamaualalo, ia, ma aioi atu ai ina ia faatamalii pea ona fai o le faiva, ia faakerisiano lou finagalo, ia ona o lo o maimoa Samoa. E le gata i lea, o lo o filogia foi le tatou au mafuta, ia, i feoi o le talalelei o auauna totofi a le Atua. Ia, e pei ona faaalia o lo o, o lea ua maua atu, ia ua tapenapena mai la tatou Malo faaaloalogia i lenei afiafi, ia a o lo o i ai ni nai vaega o lo o tau faatonutonu ai a tatou masini, ia ma tulaga o feiloaiga ina ia maopoopo lelei. Ia. Ae faafeiloai atu i le agaga faaaloalo pe afai ua maua mai ma sauni mai lau Afioga i le Tamaitai Faipule faaolioli. Talofa. Ia, faamalo le soifua, soifuaina, faamalo foi le folau ua Malo le soifua. Tatou taufai faamalo vaeane le fofoga o lau Afioga i le Tamaitai Faipule faaolioli, lau Susuga Mulipola, faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Faafetai i le Atua ona ua tatou maua filemu foi lenei feiloaiga, ia ua vaiseuga foi ma loaloa aso o tatou le feiloai, ia e tusa ai foi o le pisi ai o outou ia i a outou polokalame faataatia i le Vaega Faaupufai. Ae avea le leo suefoina ia e fai ma fofoga taumomoli o le Afioga i le Faatonu o lo o ma vaavaalua i lenei afiafi, ia o lo o tai le soa foi e tusa ai o le tatou polokalame. Ia e faafeiloai atu ai i lau Afioga i le Tamaitai Faipule faaolioli, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. O lea foi la ua e faafeiloai ia, i lenei auaunaga e tainane foi le paia o Samoa o faafogafoga, ia e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, ae le i amataina ia la tatou faatalatalanoaga, ia, ae pe i ai se isi vaega e te fia saunoa i ai ae le i avatua ni faafesili i inei, lafo atu ia i ina, lau Afioga le Tamaitai Faipule, lau Susuga Mulipola. Ia, faafetai Sefuaina, ia aemaise foi le faafogafoga mai o Samoa o lo o maua mai nei faasalalauga. Faatalofa atu Tuilaepa, ia aemaise le paia o le Samoa ua maua mai lenei fesootaiga. Ia, atonu o le taimi nei Samoa lea ua ta le 4. Ia. Mo le silafia, ia, o lea faatoa maea mai ia le feiloaiga foi ma le tupulaga talavou sa alo i ai le tatou Vaega Faaupufai. Ia, o lea ua aga atu i le isi feiloaiga lea i Toamua. Ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua ua matauina, ia, o lo o le tuulafoaiina i tatou e le Atua e tusa ai foi o fuafuaga a le tatou Vaega Faaupufai. Ia, o lo o sologa lelei mea uma, ia, atonu o le tapuaiga leoleoa foi a faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, ia, aemaise foi o le tapuaiga mamao mai o alo ma fanau, aemaise foi ia Samoa o lo o faapena ona aumau i so o se tafa o le lalolagi, ia, ma tapuaia foi faiva o le tatou Vaega Faaupufai. Faamalo le soifua. Malo. Ia, o, e pei lava ona femoliai ia o tatou lagona, e tainane foi o le finagalo o lau Afioga i le Tamaitai Faipule faaolioli, lau Susuga Mulipola i lea vaega, ia, o le viiga lava lea o le tatou Atua, aua o ia lava ua ona faatautaia i lona alofa lavasiga uma, ia e tainane foi o le soifua i ina, o se ola i inei, lea ua tatou feiloai ai i le lagi matafi ma le matagofie o lona alofa i lenei aso. Le foi la ua molimauina i le faafofoga atu a le atunuu o lo o mafuta mai i luga o le polokalame o le siufofoga o le taeao fou i lenei afiafi, ia tulaga matagofie foi o tapenaga ia ma polokalame faaauau a le Vaega Faaupufai ia sa feagai ai ma lo outou paia i lenei aso. Malo le tauasa, malo le pale, malo le folau foi ma le tauatai ia i fuafuaga e pei ona i ai. E i ai le manatu o le a faagasolo ia le tatou mafutaga, ia ona e alofa atu foi o lo o pisi tele outou, aemaise lava i lau susuga i le Tamaitai Faipule. A o tapena atu e le o toe mamao Mulipola, tatou tini taunuu lea i le faamoemoe o le faiga palota. Se i aumai lava sau saunoaga a o faafogafoga le atunuu, ia a o sa matou faalogologo mamao atu foi i fuafuaga a lau Afioga i le sui usufono faaolioli mo lou itumalo. O le a se matau i ai a lau Afioga, ia po o faagaeetia lagolago, ia, i tulaga uma o le tapenaga e pei ona maua atu, ua i ai nisi poloketi ua amata ona faatino ai le tautua a lau Afioga, ia, i si ou itumalo, pe sao la matou faalogo atu. Ia, e tainane foi o nisi vaega e fia momoli ai ia lou finagalo, ia, e tusa ai foi o le tapenaga aua le feagai ai o lau Afioga ma le itumalo. Ma le agaga faaaloalo lava Mulipola. Ia, faafetai Soifuaina, ia aemaise foi le faafogafoga mai o Samoa o lo o maua mai nei faasalalauga, nei fesootaiga. Ia, e saolele lava le saunoaga, Ia, e pei lava ona matau foi i le taimi ua fano, ua maea foi ona fai le feiloaiga foi a le tatou Vaega Faaupufai ma fesilafai foi ma le matou itumalo. Ia, atonu o lea foi ua matau atu, ia, ua afifio mai foi le itumalo e se i faalogologo foi ma faafofoga po o le a se tapenaga foi a le tatou Vaega Faaupufai. Ia, a o se laolao foi se i silasila mai ai i le latou sui tauva. Ia, ae le gata i lea, ia, o le o nisi o fuafuaga o lo o tapena i ai le Vaega Faaupufai pe a finagalo le Atua e sao i maau, ia, o le o vaega taua ia sa faapena ona faailo i le aso lea i fesilafaiga a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, aemaise foi ia le itumalo i ona tulaga faalupe. Ia, aua e o le matou itumalo, ia, o Palauli Sisifo muamua, oi po Palauli numera muamua, ia, po o Palauli Sisifo foi e pei ona masani ai i tausaga ua mavae. Malie. Ia, o Palauli muamua, ia, e ono nuu i lalo o lou itumalo. Ia, e pei lava ona i ai ia Fuailalo, Fuailuga, Satuiatua, ia, o Salailua, o Siutu, ia ma Taga. Ia, sa vaaia lava i lea aso le matou fesilafaiga, ia, manaia lava le matou fesilafaiga ma le itumalo. Ia, faapena foi ona molimoli mai o latou lagona e tusa ai foi o nisi o vaega e tatau foi ona ave i ai le faamuamua a le Vaega Faaupufai. Ia, ae le gata foi i lea, ia, o le molimoli mai foi o latou valevale alofa e tusa ai foi o le tapenaga a le tatou Vaega Faaupufai, ia, e ala i le faiga filifiliga o lo o loma nei. Ia, e pei lava ona e taua Soifuaina, ia, aemaise foi le faafofogafoga mai o Samoa, ia, o lea ua faataumuaava le tatou sa i faiga filifiliga a Samoa. Ia, e pei lava ona taua foi i le tele o taimi o tatou faatalatalanoaga, o le filifiliga lava ia o lo o tuu i le tagata palota. Ma e atonu e tele isi a tatou polokalame na tatou talatalanoa ma tatou fefaasoaai ai. Ae i ai lou talitonuga, o le filifiliga o le filifiliga e fai le saolotoga o le tagata. Ae tatau foi ona filifili ma le atamai, filifili ma le poto. Ia, e filifili foi ma le Agaga Paia. Aua e pau lava lea o le agasala Soifuaina e le faamagaloina. O le agasala agai i le Agaga Paia pe a musumusu atu le Agaga Paia i le tagata soifua, ia, a le faatinoina le musumusuga a le Agaga Paia, ia, o lea e faalogo atu i le matou foi ia teolosia faa-Katoliko, o le pau lea o le agasala e le faamagaloina o lau agasala i le Agaga Paia. Lona uiga, taua tele le faiga o lau filifiliga, e te filifili ma le Agaga Paia, ma e faalogologo i le musumusuga a le Agaga Paia. O le uiga la o lau faamatalaga Soifuaina, ia, o le 5 tausaga o se vaitaimi umi. O le filifiliga foi a le tagata, e tau ona manatua, o le filifiliga nei, a faaletonu lau filifiliga, ia, e afaina ai a taeao. Malie. Aua o se tasi lena o sa'i a le matou foi ia itumalo, i le taimi na matou fesilafai ai ma matou nuu uma nei e ono. Ia, ia sa ou musumusu atu lava ma tuualalo atu i ai, ia se aua tou te sa'i. Ona e faigata e leai nisi na filifilia le tatou sui, ia, o outou lava na faia le filifiliga. Malie. Ae a faapea ua tou matau ua sese le tou filifiliga ona sa filifili i luga o le tamaoaiga e tuuina atu nei a o taeao le palota. Lona uiga, ia, o le laolao lenei taua, ia, e te toe tapena ai. E te toe moe manatunatu ai ma e moe alaala, ma tapenapena i lau filifiliga, aua ne i e faatamala i lau filifiliga. Ma e i ai foi lou talitonuga faatinā, a matou o i se faamoemoega, matou te o e tapena se alafua i auala mamā, auala amiotonu, auala e mautinoa o le finagalo lena o le Atua, e te sao ai upufai o Malo. Ma e i lo'u ia fo'i talitonuga faatinā, a i ai se tupulaga talavou e faaosofia lenei faamoemoega, aua ne i fefe faapea seiloga i ai le miliona i ona lima faatoa mafai na alu le palota. Malie. O le pau lau tuualalo, fai tautua. Fai le tautua ma ia auai totonu o faiga ma i totonu o faiganuu, ia ma vaai po o le a lou agavaa ma ou taleni o lo o i ai, ia o lou sao lenā i lou nuu ma lou itumalo. Ua lava na, ua lava molimau, molimau maututū lenā e fai ai le faiga filifiliga a le tagata ina ia tulai mai ni taitai ma ni tagata e alolofa moni. A, aua e pei o vaega lenā o lo o matau atu ai Suefuaina aemaise foi Tuilaepa i le faafofoga mai a Samoa, ia, ua ese le mea na faavae ai le tele o faiga filifiliga a Samoa i le tele o faiga filifiliga i tausaga ua mavae. Sa filifili i luga o le tamaoaiga. Sa filifili i luga i pusapia na tuuina atu e le sui tauva e fai ai lana filifiliga. Ia, atonu o matou itupa tinā, ia, matou te le manao e faaaogaina ia vaega, aua o ni, ia tulou lava le gagana o le a le, o le a avatu ia i se gagana faigofie. Ia, a faapea i le matou tilotilo, ia, o ni auala palapala, a, o le a faatinoina e faavae ai le faiga filifiliga a le tagata palota, ia, ae pei o le naunautaiga o le matou itupa tinā, se tatou uia ia auala mama e faatino ai le faiga filifiliga. E filifili i luga o le tagata e mautinoa e alofa moni i lona itumalo, ma ia avea ma vae ma lima e tautua lona nuu ma lona itumalo. Ia, o se tala atu lea, Suefuaina, aemaise foi e agai i le faafesili. Malo, faafetai. Manino lelei le matau atu ma le faalogo. Atonu o lo o faamalieina foi le faafogafoga mai a Samoa o lo o tapuai mai, aemaise o e o lo o i luga o le tatou mafutaga i lenei po. Lea ua e taua le vaega lea Analosa, o le itu tonu lava lena sa taumafai atu ai foi lenei auaunaga i le taimi ua mavae, ia ae e le i oo mai i le taimi lenei. Aua a manatu i ai i tu ma aga faatemokalasi i le taimi o faiga palota, o se Tulafono aupito sili foi na ona mamafa i atunuu nei, o le faatauina o le palota a e o le a palota, mai se sui tauva o le a momoe i le faiga palota. E falepuipui. Ae pei e malie i lau, i lau saunoaga Mulipola, ia tulaga e pei ona i ai, e pei o le mea lea ua leva ona sau ai le faatosina a lo tatou atunuu. Lea la ua maua foi la, ia le sa'i lea na sa'i ai le itumalo. E mafai lava ona e aumai ni nai vaega se tasi pe lua o le sa'i lea. O a ni tulaga na le na faapopoleina ai lo latou finagalo i ni mea sa ua le faamalieina ai lo latou matau i le galue a le sui o lo o sa tulai mai i le 5 tausaga ua mavae. O a fa a le itumalo? E mafai lava ona e saunoa i ai i ni nai vaega se, ia, e pule, e, o le a tuu atu ia i ina pe o le a le finagalo o lau susuga Mulipola. Ia, faafetai Suefuaina. Ia, e i ai lava le faaeteetega e tusa ai foi o le taua foi o le afioga i le sui faipule foi o le matou itumalo o lo o tulai mai. Ia. Ia, ae pei lava o nisi o vaega na taua foi i le tele o matou fesilafaiga foi i matou nuu na matou fesilafai, ia, o le leai lava ia o ni atinae na faatinoina i lenei 5 tausaga, le la 5 tausaga ua mavae atu. Malie. Ia, atonu o nisi ia o vaega e o lo o nanau i ai le ia nuu ma itumalo. O a foi ni folafolaga na faatino i le 2016, ia, e taua ai o folafolaga ia e fai e tatau ona limataitaiina ma faataunuuina e le sui o lo o tulai mai. Ia, o nisi na o vaega na faapena foi ona faasoa mai ai le tele o nuu ma alaalafaga na matou feiloai. Ia, sa ave i ai lau tuualalo, ia, e faiaso le alii. Malie. A faapea latou te manatu e manao e faatino ia atinae, ia, ua tatau ona latou faatino le latou filifiliga tonu, ia faavae foi le latou faiga filifiliga i se tagata e tulai mai, ia, e galue, ia, ma fia tautua i totonu o le itumalo, ia, ma tulai mai e faatino ia manaoga o le itumalo o lo o manao ai. Pei la o nisi ia, ia o isi foi vaega, ia, o le lē vaaia lava i totonu o le itumalo. Ia, e i ai lou ia talitonuga, ia, o le tagata e tulai mai e avea ma faipule o le itumalo, ia, e tatau lava ona vaaia i tele o taimi. Malie, E le malie. faapea foi la o taimi, o taimi uma la e alu ma se tagatupe, e leai. Ia. E o tatou ia faa-Samoa le auai a. Malie. O le auai lava ma silasila mai ia le itumalo ma le paia foi o le tele o nuu o le itumalo, ia, o oo atu ma talatalanoa, ia, e pei o vaega ia aua e taua tele le feiloai pea ma le itumalo, ia, a o se laolao foi e faasoa mai ai le itumalo, o a ni latou foi ia finagalo e tusa ai o le tele o Tulafono o lo o faatalanoaina, ia, aua e mautinoa, ia, a avea oe ma faipule o lou itumalo, ia, o oe o le leo, o oe o le leo o lou itumalo. E muliga lava la ona e faaleoina, ia, a la ua uma ona e talanoa foi ma aoao mai finagalo o lou itumalo, e agai se mataupu ni Tulafono o lo o faatalanoaina i le Maota. E te oo atu foi la i totonu o le saofaiga o le Maota o le Palemene, o lea e te faaleoina ia lagona o lou itumalo. Mai lava i le finagalo o tinā ma tamā matutua o le itumalo, ia, o faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga i totonu o lou itumalo, o tupulaga talavou, o saofaiga o faletua ma tausi, ia, o vaega uma ia e tatau ona i ai leo. E ala la i le oo mai o le faipule, talatalanoa, fefaasoaai, ia, ona tapena ai loa laia o lana tapenaga lea. E alu se i faaleo, se i faaleo lagona ia o lona itumalo, e ala i se pili e tuuina mai i totonu o le Palemene, o a mea e lagolago ai, a o a foi vaega e le lagolago ai. Ia, e pei o vaega taua ia sa ou lagonaina i le aso o le matou fesilafaiga, ia, i le lē oo atu i le e feagai pea ma fesilafai ma nuu taitasi. O nisi o vaega soifuaina e pei ona taua foi i le tele o taimi na matou fesilafai ai, ia, a i ai le talitonuga, ia, o lo o faiaso le alii. Malie. Ia, Tuilaepa. Tai Mulipola Tuilaepa, a foi. Talu ai o lea e matau atu o lau susuga lava Mulipola le uluai sui tamaitai na tulai mo le tatou Vaega Faaupufai. Ua toafia nei ni tamaitai i totonu o le tatou vaega, a o le a foi se tulaga o lo o i ai nei i le finau mai o tamaitai uma e pei ona outou auai? Ia, faafetai Tuilaepa, ia, mo le silafia, ia, o le taimi lenei i tamaitai ua mafai ona lesitala o latou suafa foi i totonu o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia e toaono. Ia e le o toe po malae i le tapenaga foi le o lea o lo o i ai le faamoemoe i le vaiaso fou i le aso Gafua. Ia, o le a ulufale aloaia mai ai le Afioga i le Sao Faapito ia Me, ia o lona uiga, ia o le a tulai mai ai le numera o tamaitai, ia 7 tamaitai o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Malo. Ia, o ina o le a atoa ai le toafitu o le tatou tamaitai, ia, i lalo o le faamalu o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Malo, faafetai. Ona nei lea na matamata uma ai Samoa i le lalolagi atoa i la outou tapenaga, le youth rally lea sa feagai ma outou. O le a sau silasila i le tupulaga talavou o le atunuu o tau manino i tulaga ma mea o lo o faaletonu, o mea lelei, o mea o lo o faaletonu ai le tatou atunuu i lau faitau i lenei aso? Faafetai Tuilaepa. Ia, e ese le le fiafia foi e faalogologo atu i finagalo foi ma manatu o le faasoa mai o tupulaga talavou. Ia, o le taimi sa matou i ai i Savaii, ia, o au sa ou taitaiina le isi vaega o le matou kulupu o tupulaga talavou. O le, ia, sa vaevaeina matou vaega uma e toafitu, e tofu lava ia vaega ma topic. Ia, o le matou la mataupu na tuuina mai foi e le taitai o le na faatinoina le matou ia, o le vaega lea o le dating ma le courtship. Ia, na faataape laia o matou, matou o faatalatalanoa i matou kulupu. Peitai ane, ou te tuuina atu le matou mataupu le faatalanoaina. Ia, ae faasoa mai le tele o tupulaga talavou, se faamolemole Mulipola. E a pe a faataatia le tatou mataupu lea, a o matou, matou te omai, matou te fia talanoa atu o matou mananao e sui le Malo. Ia, o i ina sa faailo mai ai ma atagia mai ai, e le o faatamala ia tupulaga talavou ma le latou foi vaavaai ma le latou foi faalogologo i le taimi lenei o lo o tapisa ai ia le tapenaga o le faiga palota ma le faiga filifiliga. Ma o te, e lagona lou loto faafetai, aua e le i faapea isi faiga palota. Sa noa i le mafaufau o le tupulaga talavou, ua na o tagata matutua ma matai, ma tinā, e tuu atoa lo latou mafaufau i nei i faiga palota. Peitai ane, o le faiga palota lenei, ia ua ese le lagona lea ua i ai tupulaga talavou. E oo lava i alo ma fanau laiti, ia e pei ua gagana mai. O lona uiga, ia o Samoa atoa lea ua ese lo latou lagona, ua manao e faatino ma ia i ai ni suiga lelei. Ia, i le vaavaai atu lea i le tulaga o faafitauli e tulai mai totonu o le tatou atunuu. Ua tele suiga. Ia, o pei o vaega taua ia na ou faalogoina i le matou foi ia fefaasoaaiga i Savaii na matou talatalanoa ma matou fefaasoaai ma tupulaga talavou i Savaii. Ia, a o ana nei, ia, e le uma lava le, e le tioa taua ia alo ma fanau o lumanai o Samoa. Nisi o faasoa o tupulaga talavou, sa mamao i o le latou vaavaai ma le latou popolega, ne i te i ua vale tuulima Samoa. Ia, o inā sa matou lagona ai matou nei o sui tauva, e ese le tāua o le faasoa mai o tupulaga talavou. Ma o le matou foi ia naunautaiga, ia tulai mai tupulaga talavou, ia latou amanaia ia suiga lea ua i ai i le taimi lenei. Ma o inā foi e faavae ai le latou faiga filifiliga, auā o tatou nei, ia o latou taeao. Latou te faaauauina ia le ia tiute foi ma faiva o lo o tatou taumafai atu i ai. Tai Mulipola, i le vaega lea o le public service, ia po o tagata faigaluega a le Malo. O le vaega tonu lava ia e pei e i ai au vaega foi ia i luga o lau vaega pule ma pule lagolago o CEOs ma ACEOs. O i ai se faamoemoega aua e pei o i ina o lo o taoto ai le mea foi o le tau faafefefefe i le tulai mai o le Malo fou, ioe ma, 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 ma leiloloa ai a latou galuega. O i ai se outou plan e faatalatalanoa ia tagata nei? Ia, atonu o nisi nā vaega a Tuilaepa o lo o faataatia i totonu o fuafuaga a le tatou Vaega Faaupufai. A sao i maau foi ia le sa o le tatou Vaega Faaupufai. Ia o vaega uma lava lena o lo o maioio ma tapenapena i ai ia fuafuaga a le tatou Vaega Faaupufai. E leai se vaipanoa o vaega uma lena ua uma ona faataatia, ma o lo o tapena i le taimi lenei. Ia e le toe po malae i le tulaga o lo o i ai foi le tatou Malo ma e faaeteete i ai foi le tautala i le taimi lenei. Ia aua e pei lava ona matauina foi i lenei taimi, ia o i ai nisi o tatou sui tauva o lo o na galulue foi i totonu o le tatou Malo. Ia, le gata foi lea, ia na latou umia foi nisi o tofiga e pei o ACEO, ia aemaise foi CEO, le gata foi lea, ia o tofi pulenuu. Ia, o lea e le tau fai atu Tuilaepa ma Tuiafuaina, ia, o lea foi ua avea lo latou auai mai le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ua pei ua aveese ai foi o latou tofiga faapulenuu, ia, e pei o isi vaega lena, ia, ae o le tatou sa o lo o faufau mo le agai i luma, a sao i maau foi le tatou faiga filifiliga, ia, o vaega uma lena o lo o tapena i totonu o le lotoifale i faafuafuaga alualu mamao a le tatou Vaega Faaupufai. O lo o galulue ai le tatou economic team foi mo ia vaega uma. Malo. Ia, malo faafetai saunoa i lau susuga Mulipola e tusa ai foi o ia vaega. O lea ua tatou tea ese mai ma tulaga foi sa fia malamalama atu ai i tapenaga foi a lau Afioga i le faipule faaolioli lau Susuga Mulipola ma sau matau i ai i i lo outou itumalo. Lea la ua tatou me'i mai i galuega faitele e pei ona i ai le Vaega Faaupufai ma la latou faatinoina foi o fuafuaga alualu mamao, pei ona fesiligia e le Susuga ia Tuilaepa. Ae e taotao e tuliloaina pea vaega ia i le fesili o le a mulimulitai i ai i le vaega lea. E momoli atu ai foi le agaga faafetai. A o feagai ai ia a tatou sui faipule foi ia i totonu o le Palemene lea faatoa faataape nei, e pei lava o aso uma e matauina lava e foi mafatia i pe a tuua ma taumavae le fono i lea aso ma lea aso. O le a se matau i ai a le lautelega o le tatou Vaega Faaupufai? O i ai so latou pe tou te silasila atu ua tau faavaivai o latou lagona, ia a o le a foi sa outou tali atu i ai e tusa ai o le foi mai ina ua maea taualumaga o le fono i lea aso ma lea aso? Ia, faafetai Tuiafuaina. Ia, e i ai ia le faamatalaga foi tatou aganuu, a oo le taimi e lukaluka ai le gataifale. Malie. Ia, o i ina e iloa ai le tautai matapalapala. Ia. E le iloa foi se tautai mataala pe a faapea e oo le taimi e sousou ai le vasa, ia, ae le lava le onosai. Malie. O lea foi la sa tou silasila mai lava i le afioga foi a le tatou Taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga ia Laaulialemalietoa, ia aemaise foi afioga a faipule, ia aemaise le Sao Faapito, ia sa toa le tai. Malie. E ui lava ina tele fesouaiga foi ma faamatalaga foi e ono sauaina ai foi lo latou tulai mai faafaipule o le Palemene, ia ae lea lava sa vaai atu, ia sa olo lava le fua, Tai. ma maua le onosai, ia ma maua foi le mafanafana o le loto, aua e i ai le matou talitonuga, o lo o tapuai Samoa atoa. E le gata le tapuaiga leoleo a tinā ma tamā matutua o e afua mai mauga, ia aemaise le tatalo leoleoa a so o se fatafaitaulaga, faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga. Ia, o le malosiaga lena o taitai a le tatou Vaega Faaupufai, ia ona o lo o sapasapaia i tatalo foi ma talosaga foi a ma le tapuaiga a le tatou atunuu e le gata i Samoa nei, ia aemaise foi Samoa o lo o aitaumalele mai atunuu i fafo. O le lagona lena ma le matou vaavaai atu i ai a Tuiafuaina ma Tuilaepa i le tele foi o taimi e luitauina ai foi le tulai mai taimi i totonu o le Maota Fono o Samoa, ia ae sa lagona lava le mafanafana o matou foi ia o le au aiga o lo o taputapuai atu i fafo. Ia, o lo o maua pea le toa le tai le Afioga i le Taitaifono a le Vaega Faaupufai, ia aemaise foi le Afioga i le Faipule, ia ma le Sao Faapito. E ui foi ina tele foi faamatalaga e uiga i le tulaga i le matou foi itu tamaitai, ia ae sa matou vaavaai atu lava i le faaoloolomaau foi a le Afioga i le Sao Faapito. Ma o lagona foi ia e lagona ai lo matou loto tele, matou nei o tinā ma tamaitai o lo o faaolioli atu i le faiga filifiliga, ia o se faalototeleina lea o matou, ona matou te vaai atu, ia o lo o lava foi le onosai a le matou foi le Afioga i le Sao Faapito. E ui ina tele ina ave i ai faamatalaga, ia, ae o lo o toa pea le tai. Ia, o se tali atu lea Soefuaina. Faafetai. Faafetai i le saunoaga malamalama o le mea sili foi ona taua i manatu i la matou faalogo atu ma le tapuai mamao atu. Ia, o lo o māualuga pea le faatuatua i outou finagalo e ave ai la outou tuualalo, ia, o se faamalosiau foi, ia, i taitai foi o le Vaega Faaupufai i mafatiaga foi pe a foi mai, leaga e le taugofie, e le faigofie foi le faafofoga a i latou i upu fāualuga, upu faaifai o le tau faaleaga, ia, o lo o lalafo pea ia i latou i le aso ma le aso i taualumaga o le fonotaga. O le a se saunoaga Mulipola, o lea e foliga mai i la matou matau atu, ua le o toe mamao lava ona faasopolia foi lea o lautou rallies o lo o fai i itumalo taitasi i Tumua. O lea e pei ona e saunoa i le taimi ua mavae, ia, ina ua maea ia lautou feiloaiga foi ma talavou i lo tatou motu i Tumua po o Upolu, ia ona alo loa lea i lautou feiloaiga ma se tasi foi o itu o Faleata. O i ai se isi itumalo o totoe, ia, o le isi lena vaega o le fesili. Ia, faatasi ai la ma lea, o le a se isi sitepu o le a feagai ma le Vaega Faaupufai pe a faapea o le a faasopolia uma ia vaega ia i le taumafai a le Pati ia e feiloai ma itumalo o le motu. Ma le agaga faaaloalo lava Mulipola. Ia, faafetai. Toe lua itumalo o lo o totoe i le taimi lenei, pei ona faataatia ai foi fuafuaga foi a le Vaega Faaupufai. Toe lava o Anoamaa 2, ia ma Sagaga 2, pau ia o itumalo o lo o totoe i le taimi lenei. Ia, ae ona faasopolia loa lea o Tumua, ia, aemaise foi o lea ua uma ona faasopolia foi ia le motu i Salafai. Lona uiga, ia, ua leai se itumalo sa misi i le fesilafaiga, itumalo lava ia o lo o i ai sui tauva uma a le tatou Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, malo faafetai. E pei ona aumai le saunoaga e talifuaitau ai foi i le faafesili a le Susuga ia Tuilaepa i le va ma Matagaluega. E pei e foliga mai i lau matau sa outou amatamea ai ae le i taamilo i itumalo i le vaega lea, pe sao lau matau sa outou feagai ai ma e foi e le atoatoa le malosi o le tino ma le mafaufau i tulaga ia ma nai nisi foi ia vaega o aufaigaluega kamupani tumaoti ma le lautelega o kamupani a le Malo, a Matagaluega a le Malo. Se aumai lava se faamaninoga i lau Susuga Mulipola. Ia, faafetai Soefuaina. Ia, o isi ia vaega taua e faataua tele i le tatou Vaega Faaupufai. E taua tagata uma. E taua ia finagalo na aoao manogi mai ai ia le tatou Vaega Faaupufai. Na fai le feiloaiga a le tatou Vaega Faaupufai ma ma kamupani eseese, ia aemaise foi o nisi foi o auaunaga, ia pei foi ona e saunoa, ia e oo foi i e o lo o i ai ia manaoga tumau, ia o isi o vaega sa matou feiloai. Malie. E oo foi i le vaega le Chamber of Commerce o le faamalu lea o lo o i ai uma ia auaunaga a pisinisi tumaoti a le tatou atunuu. Ia o isi vaega ia sa matou feiloai foi. Ia ma nisi foi o vaega o lo o i ai ia faalapotopotoga lea o Toomaga mo e Puapuagatia. Ia o isi a tatou vaega i le vaega le SAME, le vaega le Samoa Manufacturer Association, ia o vaega tau taaloga, ia e leai se vaega o Vaipanoa ia na le oo i ai le matou fesilafaiga, ona o le naunautaiga le tatou vaega faaupufai, ia aoao mai finagalo ma manatu e tapena ai le sa o le tatou vaega faaupufai, ia i ai lona atoaga. Ia i ai uma ia manatu ma finagalo i le tapenaga lea tatou vaega faaupufai, ina ia aua lava ne i misi se finagalo foi ma ni manaoga e tuu i totonu o le tatou tapenaga lea e tapena i ai le tatou vaega faaupufai. Ia. Ia. Faafetai, se i toe tuu atu le avanoa ia Tuilaepa Mulipola faamolemole. Faamolemole Mulipola. Ia. Toe a o se ana soo Samoa i lautou roadshow. O le a sau silasila e leai se se mea e te vaai atu e tau le ofi fale. O le a sau tou silasila o faamaoni lagona o le atunuu e lolofi atu. Ioe, o le a sau, sau vaavaai faale tagata tamoe o faamaoni le lolofi atu o le atunuu. Ma o se tala fiafia e tulai mai i le lolofi atu lea faamolemole. Ia. Faafetai Tuilaepa. Ia, atonu o le tele o finagalo ma manatu o le tatou atunuu o Samoa i le matou fesilafaiga lea ua soo ai ia Tumua ma Salafai. E pei o se mea fou. Ae i ai lava le talitonuga a le Afioga i le Taitaifono ma le tatou Vaega Faaupufai i le tapenaga foi o lenei foi fuafuaga. Ailoga se mea fou, aua e masani Samoa i le aiga fesilafai. E le i masani foi Samoa e talanoa atu i le telefoni ma valaau atu i le isi itu, ae tali mai le isi itu. E pei lava o le masaniga o le tagata Samoa e fesilafai, avatu, aumai, a o le naunautaiga e sailiili ia finagalo ma aoao mai ia manogi aua foi le tapenaga o se faamoemoega. So i lau ia la vaavaai i ai ina ua soo Salafai, soo ia Tumua, o lea toeitiiti toe lua ia itumalo ia e le i faasopolia, e ese lava le lagona mafanafana. Aisea? E ese le faasoa mai a le tatou atunuu. Ma e atagia i lo latou faasoa mai, e atagia i le faaaogaina o le latou taimi latou te paau ifo ai e lagolago ia le faamoemoe o le Vaega Faaupufai. Ia, e pei o i ina e momoli mai ai se faalototele i le tatou Vaega Faaupufai, ona e leai se itumalo e le o talisapaia le savali faamalamalama a le tatou Vaega Faaupufai. E oo i tinā ma tamā matutua, e oo i le tinā matua e le mafai ona gafatia le savali mai ae sau i le wheelchair, e oo i faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga i totonu o itumalo, e oo i tupulaga talavou, saofaiga o faletua ma tausi, o ata vaaia ia sa matou vaaia ai le lagolago o le tele o itumalo i le savali faamalamalama a le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ma aumai ma o latou finagalo, ia, e ese foi le latou le lagona a matou ia, le matou faalogologo atu, ua manao e sui le Malo, ia, aumai foi a latou mafuaaga. Ia, e pei e taua ai le tapenaga foi lea o lo o fai nei, ia, ua toe faaofi uma i ai ia finagalo ma manatu ia o itumalo eseese i mea foi o lo o misi mai le matou tapenaga. Ia, e pei o isi vaega taua ia o le a foi o le oo atu o le Vaega Faaupufai, ia, ae e le gata i lea, se o le amanaia. Aua atonu o le isi mea pito sili lea na taua i le tatou atunuu, a amanaia e le isi tagata Samoa le isi tagata Samoa, ia, e fai mai toeitiiti oo i le lagi. A oo foi la ina e le amanaia le isi tagata Samoa, ia, o le ituaiga liu tiapolo lena o le a oo i ai le isi tagata Samoa pe a e le amanaia. Malo. Pe sao lau Ia, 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 Mulipola, ou te le selu atu, ae ou te mautinoa o oe e toa lou loto. Ou te fesili atu lava i le tulaga lea, ona o le o lau susuga Mulipola ma le taitai o le tatou Malo, tasi le lua falesa e te lua tapuai ai. E te lua galulue foi i lau tau maua atu, e te lua galulue foi i ofisa ma mea faapena o le Ekalesia. A o lea lava ua e filifili e te alu ese ai ma lana taitaiga faale-Malo, e i ai lava se mea foi e se faamalie atu, ona e pei e tulituliloa lava i lau vaai, pe aisea lava, ioe, ua e filifili ai e te le mulimuli i tulaga vae o le taitai o le Malo, o lena e te lua galulue faale-Ekalesia i totonu. Se i aumai sou finagalo i le vaega lea faamolemole lava Mulipola. Ia, faafetai Tuilaepa. O se fesili taligata tele lau fesili. A o lea lau taumafai atu. Ia, mo le silafia, ia, ua uma foi ona maea ona ma feiloai ma ia ma le Afioga i le Alii Palemia, ia a tuu i se isi itu lata mai, ia o ia o le Taitaifono o le matou Matagaluega Katoliko i Siusega. Ia ua uma foi ona fai le ma tala. A ma oo atu i ma fuafuaga ma faamoemoega faa-Ekalesia, ia, e ma te oo loa i le pale i luma o le falesa, ia tuu loa i ina ma faapolokiki. Ae se i ma o e asi le ma taulaga i le alii e, ina ia mu le taulaga. A. Ia, o lea foi ua e fesiligia vaega uma ia, ia, le toe po malae o ia o le taitai o le atunuu, o ia foi o le Palemia, ia, ae o le Taitaifono o le matou Matagaluega. Ia, ae i ai lou ia faatauvaa ma lou ia talitonuga, e ui lava ina o matou mafuta i fanua ia, ia, ua na o ni fanua e faamautu mai ai ona o le atinaeina o aiga, ia, aemaise foi alo ma fanau. Ae o lou talitonuga, o lo o taatia lava faasinomaga a le tagata latou ia i le aiga o lona tamā ma le aiga o lona tinā. A, a tuu la i le faamoemoe lea ua ou sauni ai, ia, e leai e, o lea ua aumai foi le finagalo o le matou itumalo, ia, o le a le mea e finagalo i ai le matou itumalo, pe ou te alu i le pito lea, i le itu agavale, po ou te alu i le itu taumatau, po ou te alu i luma, po ou te alu i tua, e fua lau, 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 lau savali, e fua i le finagalo o le matou itumalo. Ia ua uma ona aumai le finagalo o le matou itumalo, latou te le lagolagoina le Malo. Ia, o le mafuaaga tonu lava lea, o lea ua ou, ua ou sau ai i le isi itu lea, ia e pei ona ou i ai i totonu o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, o le filifiliga foi lea a le matou foi ia nuu ma le matou itumalo. Ia, o lea lava ua fai mea faalogo lava i ai. Ia, aua e faigata o latou lea e filifilia ia, ia, e faia le filifiliga mo oe, ia, a o oe foi, e fai ma leo o lou itumalo. Ia pei o mafuaaga tonu ia Soefuaina ma Tuilaepa pei faamalieina le lua fesili. Ia, malo, tasi lava lau fesili lea Mulipola faamolemole, ia ona tuu atu lea Soefuaina e faaumaina le tatou. So lea ua vevesi le lalolagi i o Samoa i le lalolagi i so o se tafa o lenei kelope. Ua vevesi i le lafo faatu lea, ia ae tutusa uma lava tatou, ona e te le o, e le i, o na e tatou te vaai uma atu i fafo i faamalama ia. A o le a sau tagatagai ia oe lava ia, ioe lau Afioga i le Tamaitai Sui Usufono e faaolioli e agai i totonu o le mea ia. Na ou faalogologo na o outou i Savaii, ioe, na avatu lava ni manatu o nisi sui usufono i le Fofoga Fetalai, faatu se lafo mo le auvaega i Savaii. Ae aumai le tali a le Fofoga Fetalai, se tuu ai pea si vaega o lea foi e pei e faapena le faiga o le tali. Ae oo le last minute o le mea, ae faatu atu le lafo ae talia e le Fofoga Fetalai. Ona ta tilotilo lea i ai, e plan uma lava nei mea. Ioe, it sounds good to be true. Le faalogologo, Ae se i aumai sou finagalo Mulipola i le vaega lea, faamolemole. O le fesili Tuilaepa o lea agai i totonu i le po o le a sou manatu i le lafo lea na faatu e le Afioga i le Palemia. Ia. O lea lava. E ia au ia ma lou ia foi ia talitonuga ma lou ia vaavaai atu i le lafo. Ia, o lea lava e faavae lau ia tali i luga o matou tapenaga ia o lo o faatino i le taimi lenei. Ia, aua e pei o le lafo a le Palemia, ia o lea pei e agai i afioga a sui usufono, ia aemaise foi ia le Sao Faapito. Ia, i le le mafai lea ona auai atu i le fonotaga a le Palemene, ia, a o lea ua oo mai e faatino le a foi le savali faamalamalama a le Vaega Faaupufai. Ia, o lea la e fai mai o lea o le a fai le Komisi Suesue e suesue ai ia afioga a sui usufono. Ia, ae ou tomanatu i le tele foi o nisi foi o vaega sa tulai mai ia Samoa, o lea sa tagisa ai foi e tatau ona fai ni komisi suesue o isi vaega e pei ona i ai ia le misela foi lea i alo ma fanau ia sa malilie. Ia, a o lea ua le mafai ona faatinoina. Ia, ae pei a mafaufau atu i le tulaga lea ua aumai ua faatu ai le lafo agai i afioga sui usufono ona o le lē oo atu i fonotaga. Ia, e faamasino mai oulua Soefuaina ma Tuilaepa. Po o le a le ogaoga, pe o le mea e 10% le lē auai fonotaga, a, pe 90% le taua o alo ma fanau ia ua fano soifua. Ia, e pei e mafai ona tatou fetuutuunai faapena. Ia, e pei o vaega na lau ia tilotilo atu. Ia, o lea e faalogologo atu foi i faatalatalanoaga a afioga a alii faipule, o lea na ave lava latou tusi faanoi. Ia, ae le i faapea foi na faanoi o se isi vaega. Ia, o le faataunuuga foi lava o le faamoemoe foi e pei ona alo atu ai foi le Vaega Faaupufai i lana savali faamalamalama. Ia, o le tapenaga foi aua le faiga filifiliga a Samoa. Ia, pei o se tali atu lea, Tuilaepa. Tai Mulipola. Ia, malo le saunoa Mulipola e tusa ai foi o ia vaega e pei ona fesiligia foi e le Afioga i le Faatonu o lenei auaunaga. Ae malie lou finagalo Mulipola, e seasea o ma faaaogaina ia comments a tagata e tuu ane i luga o le screen o lenei auaunaga. Ae pei o le matau atu i le fesili lea e sau ma le finagalo lea e aumai, o le isi lea vaega taua e pei e galo i manatu, a o lea la ai na faafofoga manino ia si tinā sia. O le faafesili mai a le tamaitai ia Helen Alo Ulugaono, o sia foi tinā e afio ma papaaao i inei i Amerika nei, e alaala ma faafio i Tacoma, Washington. O lo o faapea mai ia le finagalo o Helen, e fiafia lava i le faafogafoga mai i le lau Afioga foi i le Malo faaaloalogia lenei auaunaga i lenei afiafi. She always admire those women who are involved in politics. E faaaogaina foi lo latou atamai ma agavaa, aua o lau vaai i le itupa o tamaitai e mauoa i mafaufauga lelei as decision making. E le gata i aiga, nuu ma ekalesia, ae tatau lava foi ona laasia isi nā milestones o le olaga tautua. Ae o le manatu o le PM i lana interview ma Teine OC Radio, e limiti ai sui fafine tauva i le 5 fafine i totonu o le Palemene. O tiute o le fafine, o lo o faapea mai le Palemene saunoaga lea i le faatalanoaga ma le leitio i Ausetalia, o le tiute o le fafine e sauni le kuka e faatali ai le tama o le aiga ma vaai le fanau. Ia, o e peiseai o le finagalo lena o le tamaitai ia Helen. O le faalautelega la i lou lagona o le fesili lea, pe afai e sao i maau le faamoemoe, o lea o le a tulai mai ia le Vaega Faaupufai i le 7 tamaitai i totonu o le a tauva i le palota lea. O lona uiga, e le o le 7 uma foi lea, aua o lea ua manino lava le nofoa o le itumalo o Lotofaga ia, ia e pei ona i ai. Ia, ae pei o le toaono lea e totoe nei o outou uma o tamaitai. O lona uiga i le faafesili lea pe a ou faalauteleina, o se Tulafono ua pasia i totonu o le Maota Fono, leaga e le o manino atu ia matou i inei, ia le tulaga lea e pei ona aumai i le faatalanoaga lea ma le Leitio o Ausetalia lea ua fesiligia mai e nisi foi o le au mafuta i lenei afiafi. E na o le toalima ai lava sui tamaitai i totonu o le Palemene i lea paeaiga ma lea paeaiga. Se i aumai lava sau saunoaga e le gata i le faamalieina foi o le fesili lea, ia a o le matou nofo le malamalama i Tulafono ia. Ma le agaga faaaloalo Mulipola. Faafetai Sefuaina. Ia, atonu o lou malamalamaaga i le Tulafono lea, o le Tulafono lea na amata pasiaina i le faiga palota i tua atu, ia ma amata mai ai loa i le 2016. O le faiga palota 2016 lea na amata mai ai le faiga le 10% lea, ia o tinā ma tamaitai e tatau ona i ai i totonu o le Palemene. Ia manatua la, le uma ifo le faiga filifiliga 2016, ia ua na o le toafa tamaitai e sao mai. Na apalai ai loa laia o le Tulafono lea, ia o lea na sao ai laia i maau le sa o le afioga ia Faaulusau Rosa, lea i ai i totonu o le Gagaifomauga Nu.3. Ia, ia au foi ma lou ia talitonuga, ia, atonu e sao foi i se isi itu, ua uma ona tuumatamaga ia le tatou atunuu i tulaga foi ia matafaioi a le tulaga tinā, ia o tulaga tamā, ia le tatou lava ia aganuu. Ae e i ai lou ia talitonuga, ua tele suiga. Atonu sa tatou masani i aso ia, o masani lava o le tulaga o le tinā, ia, e alu e faatino ia le tapenaga o totonu o le lotoifale faleaiga, gafa ma alo ma fanau. Faatino lana tautua i tua mai o lona alii. Ia, o lea ua tatou vaai i nei vaitaimi, ua tele suiga. Ua i ai le sailiga malo a tinā ma tamaitai, o lea lava ua tatou matau atu, ia, tatou fai lana faataitaiga le tatou atunuu o Samoa. O Samoa i le taimi nei, a tuu faapasene ia tinā ma tamaitai ua avea ma pule sili o Matagaluega aemaise foi o kamupani tumaoti, ia o lo o mafuli lava le tele o le pasene i tamaitai. Malie. A tilotilo foi ma silasila foi i nisi foi o vaega ua oo ai le sailiga malo a tinā ma tamaitai, ia a tatou tilotilo foi la i upufai a Malo, ia o lea ua tatou vaavaai atu, ia o sailiga malo a tinā ma tamaitai o lea lava foi ua sao i upufai a Malo. Moi. Moi. Ia e oo foi i tofiga faafeagaiga, faale-talalelei, ia ua oo ai foi sailiga malo tinā ma tamaitai. Malie. O lona uiga, ua tatau foi la ona i ai se, ua tatau ona talia e tamā, ia suiga lenei. Ia. Aisea le mea o le a lē amanaia ai malosiaga o tinā ma tamaitai pe afai o la e mafai ona ia faatinoina ma mafai ona laasia atu i isi vaega ia. Malie. Aua e Suefuaina ma Tuilaepa, e i ai le faamatalaga i totonu o aiga. A leai se Atua i totonu o se aiga, Ia. o lo o i ai le tinā. Malie. O se matupalapala e ese le taua. E ese le taua. Ia ma e sao foi. Ia. Ma e sao foi. Aua o le fatu lea i totonu o so o se aiga Samoa ma so o se atunuu, o le tinā. A oo atu le tamā e faaletonu le mea i totonu fai i totonu o le aiga, ia, e kua'i lava le tiga. A tulai mai se faafitauli i alo ma fanau, ia, o fea le tiga? E le o faatino lau galuega. O le o vaega la ia, e tatau ona sui ai le silasila a le itupa tatou le tama. Malie, malie. Aua o lea foi i ai le a foi le pei foi la e toe ave se faamatalaga agai i le pili lea. Ia atonu o le o lou ia manatu i ai, ia o le o taumafaiga a le Malo aufaatasi lea uunai mai ia vaega ia. Malie. A i ai lou talitonuga, o le saofaga o tinā i totonu, e le tatau ona i ai se tapulaa. E le tatau ona i ai se tapulaa. Ae faafetai, ou te faafetai foi i le Malo aufaatasi ua mafai ona uunaia le vaega lea, ua pei ua avea o se faitotoa. Malie. Avea o se faitotoa e amatamea ma taulagalaga ai le faataua o tinā i totonu o upufai o Malo. Pe oso mai lava la le faamalama, pe oso mai tua o le faitotoa, a o lea ua i ai le vaega e mafai ona auala atu ai tinā. A o lou ia talitonuga, e le tatau ona tapulaaina ia le a foi ia le numera o tinā i totonu o le a foi le i totonu o upufai a Malo. Ae o lea foi ua ou faafetai au ia, o lea ua amata. O le Tulafono lenei, ia, ua na o se floor plan, tatou taua ia o se floor plan. Ae o lona, o le alu agai i luga, ia e le tatau ona i ai se, e le tatau ona i ai se numera e faagata ai. O lo o tele le tomai foi ia, aemaise foi o agavaa tinā ma tamaitai, ia, e mafai ai ona paleni foi ia faaiuga fai i totonu o upufai a Malo. Ia o lau ia tala lena Soefuaina ma Tuilaepa e tusa ai o le lua faafesili. Ua lua kele kele lua fesili ae faigata tele lua fesili. Ia, faafetai. Manino lelei matagofie lou finagalo e pei ona molimoli mai, ia, aua lava foi se aumaiga o se malamalama i lenei tulagi matamata mamao atu ma faalogologo mamao atu. Pei foi ona lagaia mai e se tasi foi o tinā o le au mafuta i lenei po, ia, ua faamanatu mai ai foi lea vaega aua e pei e faalemaua lelei e matou, a o lea la ua e saunoa i le taimi na amata ai le Tulafono lea, lea ua manino lelei. Faafetai i lau Susuga Mulipola e tusa ai o lea vaega. Ma e tele foi ni fesili e fia e tuuina atu i lau Afioga i le Tamaitai Faipule faaolioli, lau Susuga Analosa. Ia, ae fai foi o le fia fesili atu, ia a o le tatou va nonofo foi, leaga e fai alofa atu foi i lau Susuga Mulipola, ia i le va feagai ai ma le Taitai o le tatou atunuu. Ia, ae tele ma anoanoai ni nai fesili, ia e fia tuuina atu, a o le popolega lena, ia ina ne i avea sau manaunau atu, ia e manunu ai le toau ufi, ia i le va lelei foi ma le tausiga o le va, ia ma le Afioga foi i le Palemia, ae tainane foi o le vaega a le HRPP. Ae o lea ua matau atu, o lea o toe lua, toe tolu nai minute ona atoa lea o le tatou itula. Ia ua fai alofa atu foi, leaga e tua foi i faiva la lau Afioga i le sui usufono faaolioli, ae tainane foi o nisi o lavasiga tau faamaea a le Vaega Faaupufai o lo o feagai ma lo outou paia i lenei aso. Na i ai lea o le manatu, avea ia lenei laolao, tuuina atu ma lenei avanoa i lau Susuga Mulipola, ia, e te saunoa ai i nisi vaega e le i aafia ia ma fesili, ia, ae tainane foi, ia, o se va, se sausaunoaga foi, ia, aua le faafogafoga a le atunuu o lo o fita faafogafoga mai, ia, i tapenaga foi a nisi o lo tatou aiga, o le FAST Supporter Group USA, ia o le a feagai ai ma lana sailiga manuia, aua le faamoemoe e tuuina atu i outou aao, ia, i le se taimi o le vaiaso o lumanai ai, lumanai nei, ia pe a alofagia lea faamoemoe. Ae avatu lenei avanoa, ia, e aumai ai sau saunoaga mulimuli, ia, ma aumai ai sau faamafanafanaga foi i le atunuu, ia, i le matou aisiga lea o le a matou aisi ai taeao, ia, aua lava foi le faamoemoe, ia, e ofoina atu sa matou fesoasoani e tuuina atu i outou aao ia, i se aso o le vaiaso fou. Ma le agaga faaaloalo Mulipola. Ia, faafetai. Momoli le agaga o le faafetai e tusa ai foi o lenei laolao tatou fefaasoaai ai i luga o galugalu ma peau foi o le ea. Ai. Ia, ae e i ai lou talitonuga atonu o lo o faafofoga mai foi ia lou itumalo. Ia, o lea ua faitau aso le tatou faamoemoe ma le auga o aute e ala i le faiga palota o lo o loma nei. O lea foi ua ite le malama i Saua. Ie. Ma ua lata foi ona lafoia foi ata o le tauafiafi, ona tuta lea i taga le sa o Satunumafono. Ie. Ia, o Palauli numera 1, ia, o, ua uma ona tatou fesilafai. E leai se nuu o tatou nuu tatou te le i fesilafai. Malie lava. Sa outou silasila mai, ia, o ou vaavaai atu. O ou faalogologo i le tou faasoa mai i manaoga o lo o manaomia i tatou nuu taitasi. Ia, e pei lava ona tatou talatalanoa, ia, ou te le faatali i faiga palota. Malie. Ia, ua leva foi ona tatou galulue i atinae. Ia, e faafetai le Alii. Ia, o lea lava o lo o auauai mai lava le agalelei o le Alii. Ia, Suefuaina ma Tuilaepa, ia o le vaiaso lenei o le tausaga lea sa ave ai tapena ai le matou tusi talosaga i le Ambasa o Iapani. Malie. Ia, manatua foi totonu o le matou itumalo, ia e tasi lava le kolisi i totonu o le matou itumalo. O lea e i ai le kolisi o le itumalo Palauli Sisifo o lo o i totonu o Salailua. Ia, sa tapena e le matou komiti o le itumalo a le aoga le kolisi ia le matou tusi talosaga ma tuuina atu i le Ambasa o Iapani i le tausaga lea. Ia, e faafetai i le Atua, ia o lea na tali faaaliali mai lava i le vaiaso lenei. Ia, o lea ua mafai ona faatinoina e le Ambasa o Iapani le fauina o le matou nisi o matou faleaoga faaopoopo. Malo. Ia, ma nisi foi o school hall foi a le matou kolisi. Ia, o lea e tuu mai le aofaiga lea ua approve mai e le Ambasa o Iapani. Ia, e ova ma le afa miliona lea ua uma ona taatia mai, o lea na faailo mai. Ia, e faatino ai ia lea faamoemoega tele i alo ma fanau. Malo, faafetai. Ma o vaega ia sa matou galulue ai ma le komiti o le itumalo. Ia, o lea ua tali mai. Ia, ae tele a matou talosaga ua leva ona tuu atu i tatou faipaaga foi i atunuu i fafo. Ia, o lo o omai e faasoa mai le sosia ma le tamaoaiga. Ia, ae le o atu tatou nei e aisi e fia maua ni faamanuiaga. Ia, o lea la matou te faatalitali foi i nisi o matou tapenaga ma matou tusi talosaga na tuuina atu foi i isi foi vaega. Ia, aua lava le atinaeina o le tatou, o le matou itumalo. Ia, e i ai le talitonuga lou itumalo, ia, e pei lava ona tatou faafesaga'i. Ou te le aiaina lau filifiliga. O lau filifiliga, o lau filifiliga saoloto lava lena, ua na o oe lava ma le Atua ma le Agaga Paia lau faiga filifiliga. Malie. Ma e i ai lou talitonuga, ou te le faataua, ou te le faataua le tofa ma le faautaga a le paia o le tatou itumalo i ni tamaoaiga. Aua ou te tau sao atu ma le manino, ia, pei lava o tala masani, pe fia miliona ou te tuu atu i ou aao, e leai ma se mautinoa e te paloka ai ia te au. Malie. Pau lava le mea, ia, fai lau filifiliga, faavae i vaega taua e faavae ai lau faiga filifiliga. Ia e filifili foi ni taitai e alolofa moni, ia ma galulue ma auauna i lou nuu ma lou itumalo. Ia o lea e toafitu matou ia e tamomoe. Ola. A. Ia. Ia, toatasi le manusina ae toaono Manu Samoa. O lona uiga o le taitoafitu lea e o ai matou. Ia, ae lagona lava le lototele e Suefuaina ma Tuilaepa. Ia, o lo o agalelei lava le Alii. Ma e pei o le o le isi vaega lena e faalototele ai foi lou ia tinā po o lou ia foi tamaitai. Ia, e le o faaaogaina le tamaoaiga e faatau ai le tofa ma le faautaga a le paia. Faigata, o le mea lava lea sa sau ai tatou i aso ia. Faafetai. O lo o taumafai foi la e fai ni suiga lelei. E le faapea foi la ou te faatali seia ou oo i totonu o le Maota o le Palemene ona ou alu laia e faatoa faatino ai na suiga lelei. Leai, o le amata atu lava i le taimi lenei. Amata atu lava i le taimi lenei e tapena ai le faamoemoe, ia o lo o taumafai e suisui malie ia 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 finagalo ma manatu o tagata ona ua masani ai. Ia. Ia, i ai foi la nisi o o tagata e oo mai ia te au, ia fai mai se o lea ma te mananao i le mea lea ma le mea lea. Ia ou fai atu i ai, se talu ona ou palota mai, talu ona fai ni faiga palota, se ou te le i sulu i se sui tauva e aumai se mea ia te au, ina ia fai atu ai lau faiga filifiliga. Lona uiga, e ese le taua o le tatou tuualalo i o tatou tagata. O i ina foi e amata suisui malie mai ai le mea ua masani ai o tatou tagata, e ala lava i le mea lea seiloga e avatu le mea lea faatoa fai lau filifiliga iā oe. A. So o le, o le, o, o vaega taua lena o lo o faapena ona ave ai foi le faamuamua ina ia mafai ona fai le faiga filifiliga saoloto a le tagata. Filifili i luga o le tagata e alofa moni, filifili i luga e fai i tagata e faatino atinae, ia aua le lelei o, o le, o le itumalo. Ia, o le a tele au faamatalaga Le afaina, le afaina. Faafofoga mai a Samoa. Ia, Palauli numera 1, ia, to maia lau faamaniaga, aumaia lau malelega ma lau faatuatuaga. Seia ou aso se ipuvai mo oe. Ou te fia tautua ma fai se sao e faaleo ma momoli le tofa ma le malelega i upufai o Malo, ia, i le paeaiga lona 17 o le Palemene o si o tatou Malo. Ia, a i ai le talitonuga, e ese le manatu o le tagata, ese foi ala o le Atua. Malie lava. Ia, e pei o vaega ia taua a, a Tuilaepa foi ma Suefuaina, ia, ou te tatalo atu ai i lo matou itumalo, ia ua masani foi a matou upu ma toeaiina, ia, aemaise foi saofaiga a faletua ma tausi, ia, o vaega taua ia e a foi o, o lo o matou galulue ma mafuta ai pea i le tele o taimi ma matou talatalanoa, ia, e uiga i le tapenaga foi o le, o lenei faamoemoe, ia, ae e i ai le talitonuga, ia, o lea ua faitau aso, faitau aso foi agai i le aso o le faiga filifiliga a Samoa, ia, e tatou lava ia o tagata e tau ina fuafua, ia, a o le Alii o lo o faataunuuina ia vaega uma. Ia, o le tatalo foi a Mulipola, ia, Samoa tatou te maua se fia, matou te fia, tatou te fia maua se faiga filifiliga Samoa toafilemu. Tai. Ia, ia toa le tai. Tatou o e filifili a tatou taitai, tulai mai ni taitai alolofa moni, ia, ma ni taitai e tulai mai e toe faafoi ia Samoa i le mea na amata mai ai i aso ia. Malie. Ia, o, o vaega taua ia e avatu ai le tuualalo a Mulipola, ia, ae e momoli atu ai le soifua ma le ola o, o le tatou atunuu, ia, e paga lava lea a Tuilaepa ma Suefuaina aemaise foi le faafofogafoga mai o Samoa, ia, o lea lava e tatou te mafuta ma tou galulue e ala i le alolofa mai ia te i matou i le taumafaiga o lenei faamoemoe, ia, ae lea e le o mafai ona tou palota mai i le tatou faiga filifiliga. Ia, ae faiaso le Alii, o lea foi ua i ai vaega uma ia i le tapenaga a le tatou Vaega Faaupufai a Sao i Maau, ia, o vaega uma ia o le a taumafai ai le tatou Vaega Faaupufai ina ia mafai ona e i ai le lou ia talitonuga e tele le sao o tama fanau a Samoa o lo o taape i so o se tafa o le lalolagi, ia, e ala i le tamaoaiga o lo o lafoina mai pea. Ia, ma e avea foi lenei laolao e fofogaina atu ai le agaga faafetai i le mamalu o Samoa atoa o lo o aitaumalele mai i so o se tafa o le lalolagi. E momoli atu le agaga faafetai e tusa ai foi o le maamaau, ia, e ala i le tamaoaiga o lo o faasoa mai i le tatou Vaega Faaupufai, o le tou tapuaiga tatalo o lo o tuu atu ai i le Atua lenei faamoemoega, ia, e lagona le mafanafana o le Vaega Faaupufai mai a le Taitaifono le Afioga i le Sao Faapito, aemaise foi o Afioga a Faipule ma le loaloa o le Vaega Faaupufai, ia, e lagona le loto, le loto tetele, ia, ona o le tou faamalolosi mai, ia, aemaise foi o le ua tou tino, ua faatino lava le tou alofa e ala i le tamaoaiga o lo o matou matau atu pea, ia ua le i ai se vaipanoa ua faatino ai foi le tou valevale alofa e ala i le tamaoaiga o lo o faasoa mai ina ia faatino ma tau ai lau o le faamoemoe a le tatou Vaega Faaupufai. Ia o se tala atu lea Tuilaepa ma Soefuaina. Ua malo le tanoa faalele i lau susuga Mulipola, lau Afioga foi i le Tamaitai Faaolioli, aua le sailiga foi o le tofi e momolia le tofa ma le faautaga a Palauli muamua, ia, i totonu o le Maota Fono o le atunuu i Tiafau, e tainane foi le Fonousu a le atunuu. Lea ua logo maua i le faafofogaaga a Samoa o lo o faafogafoga mai, e le gata o le Facebook, o luga o le YouTube, ia, o lo o maimoaina ma faafogafoga mai ai i lenei feiloaiga ma le tatou faatalitalinuaga. Ua leai lava se vaipanoa e le i oooo i ai le malie ma le matagofie foi o lou finagalo momoli mai, ia e tusa ai foi o nai faafesili ia na tuuina atu foi aua le tatou mafutaga ma le tatou feiloaiga i lenei aso. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, o tulaga uma o le tapenaga, e le masalosalo foi. O lea ua e molimauina le mafana o la outou mafutaga ma tamalii foi o Tapaau ma Aiga, ae tainane foi o tula o lou itumalo, ia ae tainane foi le ituvai paia i faletua ma tausi o saoao ma tamaitai ma le lautelega o le itumalo o le a mafai ona palota ona mafanafana ai foi lea o matou loto. Faafetai i lea vaega, faafetai le tautua e moni ai a au, e te le faatali seia e toa toai taunuu i totonu o le Maota Fono pe a sao i maau le faamoemoe, ia, a o lena lava ua loa ona e galue tautua i le itumalo i itu uma e mafai ai ona faatino le agaga fia tautua. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ae ona o lea ua lamalama faaiu le tatou mafutaga, e toe tasi lava si fesili lea ua manatua e lea ua mai le wifi i Savaii. Ua tau soo ia le tatou motu i Salafai i le wifi. Ia, Soefuaina, ia, o lea ua soo le tatou wifi. Malo. I Salafai, o lea ua amata galulue foi le tatou wifi team, le afioga ia Tony ma le vaega e faagasolo mai Tumua nei. Ia, a o lea foi ua, ia, o lea ua umauma lava ona tatala ia le tatou wifi i itumalo uma o Savaii. Ia, o lona uiga, ia, o la ua amata galulue ai foi ia le susuga i le faafeagaiga ua uma ona fesootai ma install foi a latou satelite. Ia. Ia, ma mafai ai foi ona latou faaaogaina ia lea foi auaunaga taua. Malo, faafetai. Ia, ua maea ma fesili. O le agaga maualuga i le loto faafetai, ia ona o tulaga o lenei feiloaiga matagofie, a o le a le uma ai foi la tatou mafutaga, ia manatu e i ai foi se laolao i le lumanai, ia, e tatou te toe mafuta ai, ia ae le i oo i le taimi o le faiga palota. Ae o lo o alolofa tele atu nisi foi o lou afioaga paia i Tafitoala, ia, e tusa ai foi o lo latou agaga fiafia, ia, ona o se tasi foi o totino o le afioaga, ia, o le a tapena mo lea faamoemoe, avatu o latou alofaaga ma faamanuiaga, ia, le susuga ia Niko Laulu, ia, mo le faamoemoe ma nisi foi. Atonu o lo o fia fesiligia foi e nisi, ia, po ua taunuu atu ia le tala foi o le fesoasoani a lenei faalapotopotoga o le FAST Supporter Group USA, ia e tusa ai o le latou galuega fesoasoani o lo o molimoli atu. Toe pau lava na o si faafesili leaga o lea e pei e emoemo mai ai ia luga o le board e aumai ai fesili ma comments, ia po ua taunuu atu le latou fesoasoani ma le agaga faaaloalo, ua toe faalavelave atu ai. Ia, saolele le saunoaga a Tuilaepa ma Tuiafuaina, ia o lea ua matou taulimaina foi le maau ma le milimilesia a le tatou FAST supporters foi ina i Amerika i le tou foi ia vaega aua e le tasi se FAST supporters i totonu o le o Amerika, ia o lo o toatele ia, a o le tatou vaega ia lea na fesootai mai, ia o lea ua matou taulimaina foi le sosia ma le tamaoaiga o lea na faailo mai. Ia, e momoli le agaga faafetai i le Afioga Taitaifono, e fai lou leo e fai ma leo foi le Afioga Taitaifono, Afioga i Faipule, ia aemaise foi le Sao Faapito ma le loaloa o le matou Vaega Faaupufai, e momoli atu ai le agaga o le faafetai. O nisi o faamaumauga ma lisiti foi, ia o le a ou faailoaina atu i le tatou fesootaiga ina ia avea pea ma faamaumauga e tusa ai foi o le tou tapenaga foi. Ia, a o lea foi e faalogologo atu, ia o lea foi e alo ia le tatou FAST supporters i nisi foi o tatou sailiga tupe. Ia, agalelei le Atua e tusa ai foi o isi tapenaga uma. O lo o sua pea le tanoa a le tatou Vaega Faaupufai ona o le alofa tulai ma le valevale alofa o le tatou atunuu o lo o aitaumalele mai so o se atunuu o le lalolagi. Ia, e momoli le agaga o le faafetai i le tou alofa tulai. Ia, o lea ua tou tagatagai mai, ia ua leai se vaipanoa o Samoa ua savalia i le tatou Vaega Faaupufai, ia, ona o le tou maau ma le milomilosia. Lea foi la o lo o taatia ia le faamoemoe ma le momoli mai o le Afioga i le Sao Faapito i le Aso Gafua pe a loma nei, ia, o le a tou silasila mai ai foi i luga i upega tafailagi, ia, e le tuumamaina e le tatou Vaega Faaupufai. Ia, le ulufale aloaia mai a le Afioga o le Sao Faapito i totonu o le tatou Vaega Faaupufai. Aua lea, o lea lava sa faalupe o ia o le Malo faaaloalogia i le taimi na, na feoai ai ma matou feoai ai foi i totonu o itumalo. Ia, ae o le Aso Gafua a loma nei, ia, o se taeao fou foi lea mo le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, ua avea aloaia le Afioga i le Sao Faapito, ia, o se sui aloaia i totonu o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, o i o lo o atagia ai, e le o tuulafoaiina i tatou e le Atua, o lo o tapena foi e ia le tele o auala e mafai ai ona faamalolosi pea le tatou Vaega Faaupufai. Ia, aua le faiga filifiliga a Samoa. Ia, ma o le a i ai ai foi ma le tatou sui faavae ma le sui mautinoa o le tatou Vaega Faaupufai, ia, a o alo le tatou atunuu i le faiga filifiliga, ia, o le Afioga i le Sao Faapito. Mo, ia, malo, faafetai. O lea ua uma a matou fesili Mulipola. E le itiiti ma e faatele ai pea a matou, lo matou agaga faafetai, ia, ma le Afioga i le Faatonu, le Susuga Tuilaepa e tusa ai o le tatou feiloaiga matagofie i lenei afiafi. Ae ona o ina ne i noanoatia lau ao taimanu tavae i le tatou mafutaga ona o tuagia o lau Afioga i le Faipule faaolioli, ia, ona ma faapea ai lea, ia, o le leo lava o soefuaina o le a avatua sa ma upu taumavae, tau ina i ai le mana o le Agaga Paia o le Atua, ia, e tautuuloaina e le gata o lau Afioga i le Faipule faaolioli, lau Susuga Mulipola, ia, a o le aiga faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le gata o faiva o le aso ina ia faamaea ma maea ai feau ma galuega sa feagai ai i lenei vaiaso atoa, ia, a o le vaiaso fou o olioli mai, ia seia tau lava i le faiga palota ma le faiga filifiliga o lo tatou atunuu. Sagai ane ai o le tai Mulipola, ma ia faaosofia pea moegaluaga i le tofa i lau Afioga i le Tamaitai Faipule faaolioli, lau Susuga Mulipola. E i ai le agalelei o le Atua e faatumuina ai le utu, e le gata o le faiva o mafaufau, ia a ia maua le malosi i la le tino, ia ma ia faatumauina pea le soifua faatuatua o lau Afioga, ia e feagai ai e le gata o le o galuega i lou itumalo, a o le Vaega Faaupufai, ia o le feagai ai foi ma ou tiute faale-Ekalesia, a o tatou i ai i lenei vaitau o le 40. Ia manuia le feagai ai ma puapuaga foi ma le faailogaina o puapuaga o le 40 o le tatou Alii seia tau i lona i le eseta o lo o olioli mai. E tainane foi faamoemoega aua lou fia tautua i totonu o le Maota o le Palemene o Samoa i lana Fonousu i Tiafau. Agalelei le Atua i lou soifua i lenei weekend seia aulia le taeao muamua i lona Sapati. Ia tapena le finagalo aua le upu folafola ma le upu faaleagaga e faatamaoaigaina ai pea le utu i lau Afioga i le Tamaitai Faaolioli. Matou te alolofa tele atu. Maua se isi tatou feiloaiga, ia, pe a alo i le faiga, i le suega manuia ma le suega seleni a le Fast Supporter Group USA i le aso a taeao pe a aulia i lo outou soifua manuia a o so matou ola. A o lenei taimi, ia, aumai sau faatofa alii Tuilaepa i le sui filifilia. Ia, soifua ia ma ia manuia le weekend, Mulipola. Ia, ia alolofa tele atu mo lau afioga. Alofa atu foi i le fetalaiga ia Mulioo. Soifua. Tai, tai. Ia, faafetai a soifuaina, ia, o, a o le i tuua foi le tatou fesootaiga, ia, e momoli le agaga o le faafetai i le faafoeina foi o le tatou polokalame, aua foi le logologo puialii foi o le mamalu o le tatou atunuu o lo o aitaumalele mai i atunuu i fafo, ia aemaise foi Samoa nei. Ia, faafetai e tatalo pea i le Atua ia maua le lua malosi i le tino, silisili le malosi faaleagaga, ia aua tiute ma faiva o lo o feagai ai. Ia, e faamalulu atu foi Samoa, o le a foi se upu ua laavale, ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa, ia, ou te matua atu i ina. Ae i ai le talitonuga, ia, e le sao pea se tagata, ia, ae talitonu, ia, tatou tala soifua ia le le Aso Sa a taeao, aua o taeao le matou Aso Sa, ia e momoli atu ai le soifua ma le ola. Ia, e avea foi lenei avanoa e momoli atu ai ou alofaaga ma au faafetai i ou aiga uma i so o se tafa o le lalolagi, aemaise i ina i le Setete o Amerika, ia, i le tou alofa tulai e le gata i upu faamalosi, ia, a o upu faalaeiau, o le tamaoaiga o lo o outou lafoina mai e faatino ai le faamoemoe, ia, e lagona lava le faatauvaa ma le agaga faafetai, ia, ona o le tou manatu mai i le taumafaiga a le tatou sa o lo o taumafai nei, ia agalelei pea le Alii e tusa ai foi o le tou alofa tulai, ia, ae manuteleina fuafuaga soifuaina, aemaise foi le faafofoga mai o Samoa ma Tuilaepa, ia, a manuia foi tapenaga o le faamoemoe o le a alo atu ai i le aso, le aso a taeao. Ia agalelei le Alii i le paia o Samoa o lo o maua mai nei faasalalauga, ia soifuaina ma faafetai. Soifua. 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 Ia, atonu lena ua tau foi i siui ma ua tuta foi i taga le sa o Satunumafono e tusa ai o le feiloaiga ma le Malo, ia, lenei auaunaga e pei ona outou faafofoga mai i ai, tamaitai faipule faaolioli le susuga ia Mulipola Ana Rosa Ale Molioo, ia e pei ona i ai i lenei afiafi i le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Avatu o le pese lenei, ia, e tova ai foi foe, ma se i sui ai foi sa outou faafofogaaga, ia usi mai la le faafofoga. Ua leai se toafilemu. Sa taua se Samoa sa oloto. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le auvaa na tofia mai le lagi. Tau ina ia e alo malo. Na maua se Samoa sa oloto. Samoa tulai asisi lau fua lou palelea. Samoa manatua lou faavae ana mua faamuamua le Atua. Samoa manatua lou faavae ana mua faamuamua le O lea ua tulai mai le tatou taimi 30 ma le, 30 minute tea ai nei le itula e 7 i nisi faaupuga ua afa le 7. Ioe. Ae mo lenei taimi o le tatou mafutaga i lo outou fita faafogafoga mai, e toe faatalofa atu ai ma faafeiloai atu ai i le paia o le atunuu i latou faatoa maua mai lenei auaunaga, e tainane foi o lo outou mafuta ma lo outou faatasi mai, o saunoaga faafeiloai mai, ia, e le itiiti i lo matou manatu, e ao lava ona faaleo sa matou faafetai, ae faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava i lo outou paia ma lo outou mamalu, e faafeiloai atu ai i le faatasi mai o le tamaitai ia Fia, le afioga ia Tuifaasisina Fia Feagiai, o lo o mafuta mai. E le gata i lea, o le fetalaiga ia Namulauulu Fiso, ia, ma le faletua ia Tina, o lo o faafogafoga ma mafuta mai. Le fetalaiga ia Faimalo, ma le faletua ia Sesa Tunupopo, talofa lava, malo le soifua manuia, ia ma le lautelega o nisi ua ou le maua outou suafa e tusa o lo outou mafuta mai. Momoli atu ai le agaga faafetai. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 28 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, ae matau atu, ia, o lea ua toe tasi le itula atoatoa lava lea e totoe o le tatou polokalame. O nisi o faaaliga e toe faamanatu atu ia i latou faatoa toe ai taunuu mai. O le a feagai ia le faalapotopotoga ua taua o le FA Supporter Group USA ma la latou sailiga manuia e fia molimoli ai pea le agaga fesoasoani i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ona o le fai mativa o le galuega ma le le tagolima, ia, e tusa ai foi o le latou tulai mai i lenei vaitaimi ma le agaga ina ia faasaoina tofi o le atunuu o Samoa e mai pule saua ia ma le pule fia uuina le power atoatoa e fāoa ai se itu le kerisiano ma se itu le tamalii ia o tatou tofi. O le agaga maualuga lena ua le gata o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a o nisi foi pati e pei o le SNDP, ia, Pule ma Tumua, o le SFPP ma le Tautua Party. Ia, o i latou lena. E ui lava ina eseese pati o lo o i ai, a o le auga o le faamoemoe, ina ia i ai se isi faigamalo e toe faafoiina lo tatou atunuu i lona filemu na i ai i le amataga. Pule saoloto, pule ma le filemu, e le gata o tofi faitele, ia a o tofi lava a le taitoatasi o le tagata lava ia. O le faalautelega o lea upu, o ou eleele, o au measina Samoa, aua ne i pule esea. E le gata i lea, o lau aiatatau na foai fuaina atu e le Atua i lou soifua e te filifili ai lava ma le tonu i lagona e musumusuina ai oe e le Agaga Paia o le Atua e fai ai lau faaiuga, ia, po o le fea e te agai i ai. Ia, o le tulaga lena o le a feagai ma le FAST Supporter Group USA i le aso a taeao o le latou sailiga manuia. O le aso foi a taeao e o le a seiina ai le latou bingo meka raffle lea na faatauina a latou tickets, ia o taeao la o le a seiina ai i le itula e 12. O le 6 a taeao, ia o le a amata ona tapena ai le Radiothon e galulue faatasi ai lenei fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou ma le FAST Supporter Group USA. O le faamoemoe lava lea e tasi. Ia, e valaau atu ai i le agaga faaaloalo i le paia o Samoa, so o se vaega lava o le lalolagi o lo o outou maua mai ai ia lenei faamoemoe o le a tapena i le aso a taeao, aso 6 o Mati, ia 2021. Afai lava o tausaili se vaega e lafo ai lou agalelei i Samoa, ia, o lea o le a feagai le FAST Supporter Group ma le Siufofoga o le Taeao Fou ma le Radiothon i le aso a taeao. Ia, o tulaga na, e le o se tupe mo lea faalapotopotoga, e le o se tupe mo le leitio, ae matou te faamaopoopoina lou aao mafola ma lou aao foai, ia, ona faalaulauina atu lea i luga lau gapatia ma lau foai, o le tupe mamana ma le tupe mamala o le fita o lou afu liligi, ia, o le taui lea, ia, o au galuega i aso fai soo, ia, pe afai lava o le a sou finagalo, ia, ae te fa le tauala ma faapea ane lou loto fuatia ifo, o si au $5 lea e tusia ai, ia le sui faipule faaolioli o le a momoe o le matou itumalo. Ua lava ne i faia na o se tauaiga, ae o ai lava o lou itumalo e fia ave i ai lau lagolago, ia momoli mai nei, matou faaleoina, faamaumau i lalo e le FAST Supporter Group, ia ona meli loa lea i Samoa. E a lena? Faigofie lena. Ia, ma aua ne i galo, afai lava sa faatauina sau poloka, ia po o sau ticket atoa i le bingo raffle lea la draw taeao a le Faatuatua i le FAST Supporter Group, ia, totoa le faafofoga, ta loa le 12, vili atu le masini bingo i inei, ia e live atu. Matou te le faapumoomoina se mea, e fofola atu lava i outou luma, silasila ma maimoa mai i ai, leai se mea e faanunumi. Maua lelei mai le ata o le fuainumera o le maa o le a taavale i luga o le masini, fofogaina atu e le o le a faatautaia le sei i le aso a taeao, manino mai, fofoga atu lou malo, tau mai le pusa meli po o le a lava, po o le Venmo, po o le Cash App, ia, pe lafo atu foi i lou address i Ausetalia, pe afai e te agalelei mai, ioe. Ae le teitei lafo atu, pe afai e no come in, ioe, think about that, foai mai, matou tupe ma matou, tupe foi ma outou, pe a outou malo. Taeao, amata i le itula o le taeao po lava i le 6, tatala, fai le tatalo a le faifeau ma lana tapuaiga, ia, e faamanuia ai lau outou foai. Tusa pe leai ni tupe ua lafo mai i lena taimi, a o le tatalo lea la alu atu o le faifeau, e na o le faamanuia atu lava i inei. Aua ne i masalosalo, o e ua ofoina atu lo latou soifua ma faapaiaina, aua le Atua ma lona finagalo, lea la a tatalo taeao e faamanuia la outou foai. Ioe, aua le masalosalo i ai. A faapea e lafo mai pe tasi pe lua, le iloa po o le vaiaso fou po o le isi vaiaso, double triple atu e, ioe, e avatu e le taumatau ae tuuina mai e le agavale. Ioe, e faapena. Fai mai le tala, e manatua pule, ae le manatua faalaeo. Ua ou manatua ai la le isi maita'i fia leo lagona lena. A faitau lana nusipepa, e faitau leotele lava ia lagona mai e isi tagata. Aemaise la le latou au poloka o lo o matutua foi e faatau a latou oloa Samoa i le maketi. E pei ua avea lava e nonofo tumau ai. Fai mai la le faamatalaga, e fia leo lagona ia e faalogo mai ai tagata o ia e lelei lana faitau tusi. Alu atu loa la le tala faafagogo lena sa i ai i le isi nusipepa, e manatua pule ae le manatua faalaeo. Ae nofo le maitae, oka, lea foi ua sau lau tala faafagogo le ese lo, ia, fesili mai, o le a lau tala? Mai, e manatua pule ae le manatua faaleo. Ioe, o le uiga la lena. Aua ne i mafaufau i le, e manatua pule ae le manatua faaleo, a o le upu e manatua pule ae le manatua faalaeo. O le uiga o lena mea, e alofa pule ae le alofa faalaeo. Ona tau loa lea o manatu o tagata, o le a agalelei pe a na o, na o pule, ae faagalogalo faalaeo. E taui e le Atua le agalelei o pule. Atonu la o le a tele lava ni mau pule i le aso a taeao. Ioe, aua o le mea moni lava lena. Te lafoa mai nei e tasi, pe tasi le $100. So, next week, double, triple le alu atu o le mea lena. Aua ne i masalosalo. Faapaia e le faifeau early in the morning and then 12 noon, sei le lulu, e le iloa pe fiki ia ia iga. A o lea e totoe nai pepa, ioe, faafesootai mai, manu e le i uma le auaunaga soifuaina. Ia, pe tasi pe lua ane nai au poloka oka over to the moon. Alu atu le isi tatou pese lea, ia se i to lou sela. Vaeane le faafofoga. Le pese na moli manao mai ai Helen Alo Ulugaono, all the way from Tacoma, Washington. Isi mai fafo. Ou te le iloaina le matuituitiga, tiga o le alofa na te saeluaina. Ou te le iloaina o le alofa e anagata, ana le se anoa oe ou te le lailoa. E leai se alofa e faatusaina, A ou tiga e te tū mai pea, A tau mamao e manomano lia, Ana le se anoa oe ou te le lailoa. Oe lo'u malosi, lo'u maluapapa, Le fetutai ala i lo'u olaga, Lo'u fatuenuti pe a tatetea, Ana le se anoa oe ou te le lailoa. Ou te le iloaina le matuituitiga, Tiga o le alofa na te saeluaina. Ou te le iloaina o le alofa e anagata, Ana le se anoa oe ou te le lailoa. A faapefea ona toe fā mai le vai, Ua na o au upu ou te toomagaia ai, A ou aao pai mai a sei malu ai, A tatetea ua ou lailoa. Le alii e ave ese lenei. Ou te le iloaina le matuituitiga, Tiga o le alofa. O siufoga matagofie lena o le aufaipese logologoa le puni a lavaa e pei ona outou faafofoga mai ai. Ua toe 15 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, o lea toe 50 minute o lo o totoe o le tatou mafutaga ma le alaalafaga i lenei po. O le faamalamalamaina o le vaega lea fia e pei ona e taua, o lo o e faapea mai o lona uiga po o se bingo e le o se sei. Ia, e ala ona taua le bingo, ona o le masini foi lea ma maa e vili ai le bingo, e faaaoga e sei ai le mea lea. Ae o fuainumera uma o le bingo, e pei e lolomi faapena, e 75 ia maa o le bingo, e 75 foi ia poloka i totonu o le ticket lea e tasi. Amata mai lava i le fuainumera 1 e tau i le 75. Ia, o le mafuaaga lena e pei e faaaoga ai le igoa bingo, ia ona o mea uma e faaaoga i le taaloga lena o le bingo, ae le o se bingo. Ia e pei lava e fai agai i ai le taaloga lea mo le tau faamalamalamaina o le vaega e pei ona fesiligia e fia. Ae mo nisi foi o lo o pei e faatuetue mai ma pei o le susuga ia Solofua, o lo o maua atu lona finagalo, ia, o lo o faapea mai, se talofa i le tou le alolofa. Ia, o, e oso vave mai lava i le manatu le malamalama i uiga o le finagalo, e pei e foliga mai o lo o faatauvemu i ia foi tulaga. Ia, ae aua ne i galo Solofua po o Solomua, ua ou tau le manatua lelei foi le suafa. Ia, e leai e pule lava le tagata ia i lona finagalo e faaalia. Ae e pei lava ona talosagaina i le taimi ua mavae, afai lava e le o i ai se lagolago, Solofua Ioapo, aumai se agaga faakerisiano, pe a ou te manatu foi o oe o se tagata e soifua i tapuaiga i ekalesia ma agai i le lotu. Ia, se i fai se aoga o le lauga a lena faifeau e lauga atu e faamama ai le finagalo. Pe afai e te lagolagoina le isi itu o le faigamalo, o lou lava finagalo faitalia. Ae pei foi e mafua foi ona lagolago e nisi foi o tagata, ia ona ua latou malamalama i aafiaga o le a oo i ai le atunuu o tatou i Samoa, pe afai ae toe tulai mai lava lenei faigamalo. Ia ae e pule lava le tama a le loomatua ia i le mea e agai i ai. A o lafoga la faapena, ia e faamalulu atu, ia e mafua foi ona fai ona o le alofa ia Samoa. E le mafua ona fai ona o se le alofa. Ia, ae se i e mafaufau ane i lou finagalo, po o i ai sou alofa e le gata o oe, o lou aiga ma lau fanau, pe afai e te fanau. Ae afai la e te le fanau, ia, o lona uiga, e mafua ona e saunoa faapea, ona e le o ia te oe se alofa e te amanaia ai ia fanau ia mo le lumanai. Aua a le mafai ona suia le Malo i le faiga palota lea o le a fai nei, ia o lona uiga, ia, o le a puleesea lo tatou atunuu, ua iloa uma, e pili mamoo, e pei foi ona faaaogaina e le tamaloa lea sa fai ma Palemia. Lea ua le o toe Palemia nei ona ua faataape le Palemene, ua le o toe i ai ni faipule. Ia ae pei e foliga mai o lea e matau atu o la e galue i le... Ia, ae taatia ia, ae pei o ana lafoga ma saunoaga lena, e pei e foliga mai ua ona lafoa ai foi le upu lena o pili ma moo. Ia, ua iloa uma e pili ma moo, na amata lava lona tulai mai i le tofi fai Palemia i le 1998, amata loa ona agai sese le taitaiga o le mea. Amanaia le talosaga ae a faapea na loloto sau suesue i le tulaga lena a Solofua, alu e google ia le ADB le vaega lena o le asiandevelopmentbank.org, ia ona e malamalama ai le lea i fuafuaga alumamao a lena faletupe ua ioe i ai le tamaloa lena fai ma Palemia o Samoa. Uma ona saini feagaiga, aveese ai e le Asian Development Bank laueleele o le atunuu, ia ma ua pasia foi Tulafono e pei o i ai. Ia afai la e tele lagona se alofa faapena, ia, atonu e ona o mafuaaga na e pei ona e fai atu ai. Ae mo le tulaga e pei ona lagaia i le taimi o le faatalanoaga ma le susuga ia Mulipola, e pei ua ou manatua ai o lo o lagona lava e nisi itupa o tane ia le tau le amanaia o tamaitai. Ioe. O te taua lea talitonuga, o lagona faaanamua ia lagona. E pei o lagona na na amata ai ona tau foafoa mai le lalolagi. A tatou manatu lava i Saiuta ma ana Tulafono, tatou tilotilo foi i tapuaiga faa-Mosaleme ma faa-Mosalemi ma latou foi tu ma aga, e taotaomia ai le aiatatau a tamaitai. Ua fuli la le, ia, ia, ia le tulaga lena. Lea ua amata ona lalaga. Silasila foi, e le fou nei le avea o tamaitai ma, ma taitai o faigamalo. E tuuaia a tatou manatu i faigamalo e pulea e tupu i le atunuu o Peretania, ia, o lea e oo mai lava i le aso le nofoaiga a le tamaitai. Ae muamua atu, o lona tuaa foi, o le tamaitai, sa avea ma tupu o Peretania. Sau ai lava lea o le Palemia sa i ai i taimi ua mavae a le atunuu o Peretania, o le tamaitai. Lauiloa, o le isi lena Palemia lauiloa o le lalolagi, e suafa ia Margaret Thatcher. Le isi lena Palemia lauiloa o le lalolagi. Ia na sau ai lava, sau ai lava e oo mai i ona po nei, o ai o lo o tulai mai le tofi Palemia a Niu Sila? O le tamaitai. Ae mulimuli nei foi lena, ae na i ai le isi Palemia muamua o Niu Sila, o le tamaitai. Lea na alu atu i Samoa, fai le faatoesega a Niu Sila i le taimi o le faamai oti lea na fano ai le soifua o tagata, lea na pesi ai le influenza epidemic i le 1918. Lea na faaleo e ai foi e Helen, le Palemia Niu Sila i na taimi, le faatoesega a Niu Sila ia Samoa. A tagai mai foi la i le pulega a lenei atunuu, o le taimi muamua lenei ua oo ai se tamaitai ia i le tofi o le sui Peresetene. A o le toatele lava o faipule ma senatoa, ia, o le Fofoga Fetalai foi o le Maota Maualalo o lenei atunuu, o tamaitai. A lea pei e foliga mai e tau taofiofi e faalimiki e Samoa ia, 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 i le aofaiga o tofi faipule faatamaitai i totonu o le atunuu. Ia leai e tatau lava ona mafaufau loloto i ai ia foi tama tane, a, ia ma le auvaega ia na taitaia le Malo i lea ua tali atoa nei le 40 ma ona tupu tausaga lea ua faataape. A, tatau lava ona mafaufau loloto i ai. Leaga e aumai lava e talitonuga na talitonuga faaanamua, ioe, o lo o taotaomia ai ma faapogisaina ai o latou finagalo, ia ma faapea ane, pau lava le tiute o le mea o le tamaitai o le nofo i le fale, fai le meaai e faatali ai le tamaloa, ma nisi tulaga faapena. Ua leva ona pasi ese le lalolagi ma na talitonuga. Ia ae e oo foi i tofi o le Ekalesia, i totonu o Ekalesia. Ua tulai mai foi tamaitai e avea ma taitai o Ekalesia e ala i tofi eseese o e le faapito foi manu ia tasi i Ekalesia eseese. Ia, o le taua lena o lea foi vaega e pei ona faatalatalanoaina ai ma le Malo o lenei afiafi, susuga ia Mulipola Ana Rosa Ale Molioo. O lea e faapea mai fia, ailoga, O le aua po o le auā? O le a le fesootaiga o le auā po o le aua lea agai i le ailoga ma le ma le auga o le, o le fuaiupu tuuaiga aso anamua Chief leaga e le i exist ni politics ua leva faitau tala faasolopito o le lalolagi pulega faa-Roma, politics, Peretania, polokiki. Faamalulu atu ai fia i lou finagalo. E le i faapea foi toa tupu le polokiki i le 20 tausaga talu ai. Leai. Ae faafetai mo le finagalo. Faafeiloai atu i le faaaloalo i le faatasi mai o le Afioga ia Muliaga Tele Peni Leapai. Malo le soifua manuia, faafetai i le saunoaga faafeiloai mai. Ia, lea ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, avatu ia le isi pese lenei, ia, e tatou te mafaufau atili ai pea i le lumanai, ia, ma ni mea o le a tutupu mai ai. Hello, oh how mai, oh a mea na e fai, auoi, a se wa e ona e le ingoto lela. Alright, Dr. Rowan Phenomenal. Saukasiala, saukasiala, saukasiala. tausiala, soia ua ou le lava. E koe sau kasi ala e kimi. Ia, o lea ua tulai mai le tatou taimi tatonu le itula e 8. Ia, e pei lava ona faalauiloa atu i le taimi o mavae. Ia, nai fuafuaga na mo le aso Toonai i sailiga fesoasoani a le FAST Supporter Group USA. Ia, o le a feagai ai i le aso a taeao. Faafiafia ai a tatou tama pepese lauiloa o lo o afifio ma papaaao i lenei atunuu ma lenei state o California, le afioga ia Faanana Jerome Gray, ia e tainane foi le afioga ia Loli Peni Peniamina. Ia ma nisi foi o le au pepese, le susuga ia fetalaiga ia Sagala Faaeteete Manu, ia o le a ma nisi foi o lo o tausailiili pea pe avanoa mai le tatou aitu lauiloa i le aso a taeao. Ia, a o faamoemoega na o le a feagai ma le FAST Supporter Group USA i le aso a taeao ma lana sailiga seleni lena aua le fesoasoani mo le Vaega Faaupufai ma le aiga i Samoa. A o le a soo ai loa la ma le pese na talosagaina e le susuga ia Niko Laulu e aualofa ai i si ona tausoga lea sa avea ma malo faaloalogia i lenei afiafi, le susuga ia Molipola, Mulipola Ana Rosa Ale Molioo. Se ma le faafofoga Nix. Tasi la maua. Fofoga mai ia paia o le au mafuta i lenei po, ae tainane foi o Samoa o fita faafogafoga. Ia, i le faafiafiaga lena a le aufaipese a le autalavou e EFKS Tafitoala, ia, e pei ona talosagaina e le susuga ia Nikolaulu, ia, e molimoli ai alofaaga i le tatou Malo e pei ona i ai ma feagai ai ma le faatalanoaga i lenei aso. O lea ua tulai mai le taimi i lenei vaega o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, 6 minute tea ai nei le itula e 8. Ia, a o le a soa ai loa la ma le isi a tatou pese lea na talosagaina e Losa, ia, aua foi Samoa o faafogafoga i lenei po, usi mai le faafofoga. Tulai mai le tatou taimi 13 minute tea i nei le itula e 8. E faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o Tamaitai ia Tala Bailey, malo le soifua manuia Tala. Ia faafetai i le tatou ua maua atu lou mafuta mai, malo foi le sausaunoa. Ia, a le finagalo fatatoo o lo o faapea mai, o le polokiki palapala ua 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 kua ma faalagolago i ai Skui, ona o lea faatoa tulai mai se Vaega Faaupufai e fesiligia le tele o tulaga ua faapogisā ai le atunuu. Ia, let's do this Samoa, vote, ia, malo, malo faafetai. E le sese lea manatu Champ, ioe, leaga e pei lava sa tafili saunoa mai i paeaiga e tolu ua mavae atu. Ia, ae o le mafuaaga foi o le latou tulai mai na o latou, ina ua o latou le faamaoni foi i le faiga o na faiga palota ua mavae atu, ioe, sa faatino ai lava o latou uiga palapala, ia, ona o le manao lava ia na o latou e faia upu a le Malo. Lea la ua tau mai nei ona po, ia pei ua musu e faalogo ane o i ai se isi o tau faasagatau ma tetee atu i le mea e manao i ai. Ia, o le upu a le atunuu ma le upu e masani ai, e le tu faamauga lava se isi. Ioe, ae galo foi i le alii, e leai e le fai mo ia se tofi e faavavau. E i ai ia fesuisuiaiga o mea. Ia, ae faafetai mo le finagalo Fata e pei ona maua atu. O lea ua tulai mai toe 19 a tatou minute o lo o totoe. A i ai nei manatu e pei e foliga mai e malie, a o le mea moni lava, atonu ou te faasaoina foi i se isi itu. E pei o le tu ma le aga a Saiuta, e tauaveave foi i upu o le tatou atunuu ma le tatou faa-Samoa. O gafea lava e i ai le Iutaia, e susue lava le faamalama ma tilotilo i le itulagi o lo o taoto ai lona atunuu, Isaraelu. Ia lea foi lava e pei ona maua i le tele foi lava o talanoaga ma faaaoga foi o le tatou atunuu. Ae fai mai ia mau nisi foi o tinā o le tatou au mafuta i lenei po, e ala ona susue le faamalama a le Samoa, e faasau ai se ea, se fresh air, se ea mamā, se ea lelei. O lona uiga la, pe a faalautele lea manatu, ua i ai sina mea foi lele ua ii ua na muleaga ai le fale. Vaeane le faafofogaaga pe a tuutuu ai nisi upu e talanoaina ai le finagalo. Ia, e moni foi le manatu o le tamaitai ia Fia. Ia, pei la o lea e tali atu i ai Helen, ia, e avatu lava le faamalo foi i le sogasoga. O, e leai lava se isi o tamā o le tatou au mafuta o, e pei o ia amanaia ia upu sa faatino ai le faatalanoaga. Ae pei o lea e apo mai e le ituvai o tinā, ia, e pei e faamaonia ia la, e le tatau lava ona aia tutusa uma i mea uma, leaga o lea ua laga mai e tinā ia e toalua, o Fia ma Helen. Ia, fai mai Fia, e ala ona sisi le faamalama a le Samoa, se i faatau faasau sina ea lelei i totonu. Ia, o le faauigaina la ma le faalauteleina i inei o le upu lea, o lona uiga, na i ai sina mea na i i totonu o le fale ua faalemanogi lelei, ua mafua ai ona manaomia se ea lelei, ia sisi loa le faamalama a le Samoa. Ae fai mai le manatu o Helen, e ala ona sisi le faamalama a le Samoa, e oso ai i fafo. Ia, e tele lava la na faatino e le itupa o, ia, ou te le malamalama pe i ai se tama e, se alii e ono faapea lona uiga, e oso i se faamalama foi lele, ae sola e tafao. Ia, aua o tupulaga tama latou ia, ia, e le kea i ai le tama ma le tina a o lava faasoloatoa, pau lava le mea ia vaai atu o la e savalivali mai, e le o maila le ulu. A o tamaitai la, e pei latou te faaaogaina le faamalama e feosoi ai i le leva o le po, ia e o e fai ia, e sapo le masina, a, ia lea la e pei e faamanatu mai e Helen, e ala ona susue le faamalama a le Samoa, e oso ai i fafo ma le faamalama. Ioe, e manaia foi, e tatau lava ona i ai sina sue, sina faamalama e ese mai i le faamalama a le Iutaia ia. A, e a sa outou faafofoga mai i lea foi vaega. A, ia, se lea foi la ua faaaoga mai e le upu lea le mimilo. A, e leai, e le o se agaga faapena fia vaeane le fita faafofoga a Samoa o le tau milomilo o upu. A, e leaga e tele lava uiga tatou te faauigaina ai ia vaega tatou te talatalanoa i ai. Ia, a faapea ua susue le faamalama, ia, lea na e faapea mai, faasau sina ea lelei. A, o lau la faauigaina, ia, ae le o se mimiloina o lou finagalo, malo. Ia, o suaga, leaga o lea o le a uma le tatou taimi. A, ia avatu la se isi tatou pese lea, ia se i tau mafaufau po o le a se isi mafuaaga e susue ai le faamalama a le Samoa, usi mai foi la le faafofoga. A. Sa ou moe i le po mafai lau miti Faasolo o mafaufauga i aso autalaiti. Sau le manino i lau vaai i lou tu mai. O si'u fofoga malu o lo'o tauvalaau mai. Nofo ita i le motu tufua, Tanumia i te leva o matua, O Yahweh lou fatu ape, Talu ai oe lau pele, Ua le mafai ona ou moe. I le gasese o vai tafe, A e ala mai o tofaga, Ua na o oe pele i lou agaga. E le faagaloina o taimi o e vaevaga, E faamavae taua i lua tatafa mai o ata. O lo o faafiafia atu pea a tatou aufaipeso i Filoi, ia e tova ai foi a tatou felafolafoaiga ma finagalo foi e pei ona faitauina. O le finagalo o Fatatoo o lo o faapea mai, e malie lava ae a soifuaina faatoa tofu lea o Sukui i le i ai o itu e agaia se faigamalo. Ma ua tatou iloa nei suiga o le faavae ma le lafo faavalevalea a Sukui e le manao e i ai nisi vaega faaupufai e faia le pulepule ae fai le pulepule tu. Ia. Ioe, atonu e le e le faasala ese foi se lagona i nei, ia ma e ua mateia uma a tulaga ia e pei ona i ai mea i nei ona po ua aliali mai ma tatou matauina. E sa i ai lava le manatu faamaualuga o le tamaloa sa Palemia e le mafai ona toe alu ese ma, ma le tofi. Atonu na i ai ni ona manatu e oti ai ai, ia, ae peitai ane, ia, e, e pei a o upu o le, o le talitonuga faakerisiano a tatou ma aoaoga a le Tusi Paia, o tatou manatu, e le o manatu ia ma le finagalo lea o le Atua. E se a mea e faufau a le tagata, ae le o lilo le silafaga mamana a le Atua. Afai ua silasila mai le Atua ua le tusa aga a lana auauna ma le faatinoina o le tofi. Ia i ai foi le aoaoga e tuu mai. O le ala la o le aoaoga, o le i ai o le tagata e faataumatatao i lona manatu. Ia, lea la pe ua te'i ai o le te'i a le i'a foi lele ua fia alu i kai le sami a ua velasia i uka i le apitagalu. Ia, ona faapena ai lea o uiga e pei ona tatou matauina i lenei vaitaimi. Ae faafetai ia Fata e tusa ai o le finagalo. O lo o faapea mai fia, e pei o le mea la ea ka ke fai atu ai o le fresh air, ae ma, ae malie oe Chief, e le o se manogi leaga o totonu, leaga leai ni walls e open. Oh, ia lea la ua maua atu. Leaga na e taua muamua o le faamalama. A lea la faatoa manino mai ina ua aumai lau saunoaga o e faatatau i a tatou fale Samoa. Ia, atonu la e, e ou te faaluaina lou finagalo ma ou pipii atu foi i le talitonuga lea. Ae atamai lava le faiga o, e, o tatou tuaa o tatou fale. E faataalaelae foi lea pe o le open house e pei ona aumai i le, le isi gagana e, e fia. Ona a tutupu la ni mea faapena i totonu o le fale, ia a o la e avanoa uma ia, e lele ai i fafo ia ni nai faaletonu faapena. Ae faafetai fia o lea ua maua atu, ia o lo o agai lou finagalo ia i fale Samoa o tatou. O lo o faapea mai, oka oka e, ia lea foi o le a fai mai ka ika. Fai mai Helen, o le susuega lena o le faamalama na ou oo mai ai i Amerika nei, ma toe tepa i tua. O, ia, o le susue aoga la, si au susue Asis, ia, malo, faafetai. Ia, o tulaga e pei ona i ai le, o lea ua matau atu, toe 9 minute o lo o totoe o le tatou mafutaga, ua 26 minute e tea ai nei le itula e 8. E toe faafeiloai ma toe faatalofa atu e ui ina o le a tatou taumavae i ni nai minute o lo o muamua ai, ia e toe faafeiloai pea ma faatalofa atu i le tatou au mafuta i lenei po. Paia o Samoa o fita faafogafoga mai i tulimanu eseese o le lalolagi ma atunuu o lo o aitaumalele ma saili malo ai, ia e toe faafeiloai atu lenei auaunaga a le siufofoga i le taeao fou i le agaga faaaloalo. Aua ne i galo, ia, a motusia ma maea la tatou polokalame i lenei po, ia, ona sosoo atu pea lea o le, o le tautua a le siufofoga i le taeao fou, o le a outou feagai ai ma le susuga i le alii faifeau ia Fagalilo Sam Alopopo Tuavao Matafeo. Faafetai tele ia Niko e tusa ai o lou finagalo e pei ona faaali mai. Ia, malo, malo faafetai e tusa ai o finagalo e pei ona foi la e aumai e Losa lea vaega, ia, i mea o lo o atugalu ma atumatagi i ai le finagalo o le Afioga i le Palemia. Malo. Ia, ae o le a ta atu le tatou pese lea. Ia, a maea le pese lea, ia ona fai atu lea o se matou upu taumavae i lo outou paia. Nofo pea matagi na ua e alu. Ua leva. se o fai atu. Tele upu matala ua e taliaina. Ua solo ai i le lofa le mafutaga a oe ma ita. O e iloa mai e ua loga le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au a. Tina ua vaivai, ua loga le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. Faasolo pea manatu i le mafutaga. I lata ua feagaiga le alofa ua le gagana. Te le lava pologa i lou alofa. Fia mapu i le tui nanau ua sili lea i lou le ola. Ah, o e iloa mai e ua loga le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au a. Tina ua vaivai, ua loga le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. Ah, o e iloa mai e ua loga le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au a. Tina ua vaivai, ua loga le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. O la outou faafogafoga mai pea i le tatou pese lena e tātā atu. Ia ae avea lenei taimi e momoli atu ai sa matou tala ae tatou te le i tuua le tatou mafutaga. Ae le i fai atua la sa matou upu, ia e momoli atu le agaga faafetai i le fetalaiga foi a Fatatoo. Ia, faafetai lava brother e tusa ai o saunoaga faamafanafana mai foi. Ia, ae faafetai tele lava i le manatu mai. Ia, e i ai foi le manatu, ia, tatou te femoliai lava uiga faamafanafana ma o tatou lagona, ia, ona e ua so o se vaipanua lava e le o alo ai lava lenei faamai o lo o feagai ma tatou. Ae ia manuia le weekend i ina ia te oe uso, ia, po o lau susuga foi le siampini o siampini, ia, ma ia tatou maua pea le malosi faafouina e le gata o tatou tino, ia, o tatou agaga, ia, i le alofa o le tatou Matai Sili i le lagi. Faafetai, alofa atu foi. Ae Samoa e, ia, ia i ai le manatu i fia pese pea mo lo outou paia ma lo outou mamalu, ae peitai ane, noanoatia lava laulu o lau lua manutavae e tusa ai o tapu, ia, aemaise foi o taimi faatulagaina e auina atu ai le tautua i luga o le Facebook Live. Ina ne i motusia, ia, pe a o matou le faaaloalo i taimi faatapulaaina ia, ia ona outou pea mai lea ua tuua faapoevaga ma tuu faatama la tatou mafutaga ma le alaalafaga i lenei po. Ae ua outou silafia, ia, ma ua silafia foi e le Atua so matou agaga faafetai, ia, ona o la tatou alaalafaga faatamalii e pei ona i ai i lenei po, aemaise o le faaamanoaina mai o outou taimi, lagolagoina le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i le tele o taimi ma tele o aso. Momoli atu ai le agaga faafetai, ia, ma lo matou manatu, ia, ina ia alofagia e le Atua lo outou soifua, maua pea lo outou malosi, tatou te mafuta ai i luga o peau o le ea, a o tautua atu lo outou paia Samoa i lenei auaunaga vaivai. E i so matou faaletonu, e i se aleu i le tatou va ma le tatou alaalafaga i lenei po, ia, tatalo atu ma le agaga faamaualalo, faamagalo mai la outou auauna. Ia, ae ia i ai le agalelei o le Atua i le faaiuga o lenei vaiaso, ia mo outou i Samoa ma Ausetalia ma Niu Sila, ia tapena e le Atua lo outou finagalo aua le Sapati i le aso a taeao. Ia, faapena foi i lenei itulagi, ia, i talaatu a taeao, ia, pe a oo mai la matou foi Aso Sa, a o lenei afiafi, ia, ua silafia e le Atua so matou faanaunauga ina ia aoga taimi faapenei tatou te mafuta ai, o a tatou feupuaiga e ala i manatu faaalia, ia, e tapena ai se viiga mo Lana afio. Ae o lenei po, ia, o a outou auauna nei, o le Afioga i le Faatonu o le o lo o tai le soa, le Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua, faafetai Sua, ma suefoina la outou auauna, faasoifua ia ma ia manuia le po.